I vek khempeuh in ah hih lai mun sana om Pasian thu um mite, Pasian thu nungta i kikupkhop theihna dingin ah hun pha hong pia Pasian minthanna tang masa ta hen. Hiah vaiba tuamtuam pan ahi zongin ah, Facebook lawmte hon khat le Khazih sungah sanggamte hon khat in ah live ah hehpihna tawh tuni tak a hun zat zia hong khah un ci ahih manin ah live ah khah dingin ah i vekin i thukim tam maw? Hoih lel in te mata. Tua le live ah i khah theihna dingin ah media lamte in ah hong hihsak uh hen la. Tuni Khristian te sungah, Jesu a um Khristian te sungah gupkhiatna i ngah theihna dingin ah article nambat khatna ahi. Pasian khat bek om hi cih thu le Tothum gawm Pasian khat hi cih thu kikupna om ding hi. Kikup ding tampi tak omte sung pan i thulu pen Pasian khat bek om hi cih thu le Tothum kigawm Pasian khat, Oneness versus Trinity hi ding a, tua tawh kisai in ah tuni takin a kikaihkhopna danzia zong ken kong gen to ding a, kei ka min Reverend Doctor Suan Za Khup hi in ah, moderator, hun uk sem dingin ah hong ding ka hi a. Tua hi in ah tuni tak thu a pian theihna ding, kikupna thu a pian theihna dingin ah Reverend Doctor Cin Za Lian den ciang i dingsak ding a, tua le Sia Assistant Pastor, tua taka Semi Pastor Lang Ngaih Mung, amaute gel holimna tungtawn in ah tuni tak, amaute gel thukimna tungtawn tuni takin ah hih Mangte pau in debate a cih a bawl ding hi, hi, hi. Pawlpi i vaihawmna hi lo in ah, pawlpi khat le khat, UPC le Tuiphum, ahih kei leh Seven Day le AG cih bang dan a, pawlpi khat le khat Pasian thu kikupna hi lo in ah, Reverend Doctor Cin Za Lian le Pastor Lang Ngaih Mung te i thukimna tawh tuni tak hun a bawl ding hi hang cih a masa in a kigen nuam hi hang. Tua hi in ah hun patna thu hong ngetsak dingin ah eite lakah taltak khat hong khel thei suak in Reverend Tun Hau Thang, pension khinsa khat hi in ah, aman hun limci le siangtho le lungkimhuai takin i zawh theihna dingin ah hun apna thungetna hong neihsak hen la, tua khit tak ciangin ah, tuni takin ah i thugen dingte ken meihsetna hong nei in ah, tua khit tak ciang i debate paidan zia ding hoihtak kong zasak ding a, tua khit tak ciangin ah, i hunte damtakin ah zangto in ah countdown ci in ah, hiah media lamten zong minute ahi zah lianlian zong hong nei ding uh hi. Tua ahih manin ah Reverend Tun Hau Thang hun patna thunget hong neihsak dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Thungen pah ni. A vanglian Topa Pasian, tuni kote dinga nong koihsak, nong gelsak hun hoih hun pha, hun nuamtak nong ngahsak manin nuam hehpihna kong phat uh hi. Pa Pasian, tuni takin ah nangma thuthuk Topa a kitel zo lo le a kithei zo lo ahi zongin thuthuk tampi tak nangma sungah a om hi a, hih thute kamkupna le holimna le hilhciannate nei thei ding ka hih manun ah zong Topa nangman thupha hong piaksak a, Topa a gen ding siate mahmah kam le muk zang a, na min thupina le Topa Pasian na gam zaihna a suah zo nadingin mite in ah nangma thu sungah nangma hih danzia theihtelna sungah khantohna a om zawk theih nadingin thupha nong piak dingin nangmah le nangmah nong kipulak dingin Jesu Khrist na min khut sungah kong ap masa uh hi. Amen. Nakpi takin ah lungdam hi. Lai Siangtho mun khat kong sim masa nuam a, Rom a lian 10, a neu 17na ah, tua ahih ciangin upna in thuzakna hangin a piang hi. Thuzakna in zong Khrist thu hangin a piang hi. I tan ciatin Topan thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah Trinity upna in man hi, Oneness upna in khial hi cih Trinity upna a manna deihtakin ah hong gen ding ahi Sia Pastor Langngaih Mung hong ding henla, khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Nakpitakin lungdam hi, hong tuk kik leh. Tua khit tak ciangin ah Trinity upna in khial hi, man lo hi, Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah Oneness upna in manzaw hi cih hong gen ding, hong pulak dingin ah Reverend Doctor Cin Za Lian hong ding leh khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Nakpitakin lungdam. Sia Mung pen Calcutta Bible College ah BTh zosa khat hi in ah, tu lian laitakin ah United Zomi Baptist Church Nashville ah Assistant Pastor a sep laitak hi. Reverend Doctor Cin Za Lian ahih leh tu lian laitakin General Mission Director, United Pentecostal Church of Myanmar ah Mission Director a sep laitak hi in ah, a zi le a tate tawh Zangkong ah a om laitak uh hi a, tuni takin ah amaute gel tungtawn panin ah thu manpha i za ding a, Jesu Khrist i lungsim, Jesu Khrist i maitang amau tungtawn panin ah tuni mu dingin ah mipite kiging ding hi hang. Tua ahih manin ah i hun zat zia ding hong pulak ding hi hang. A masa in ah a lem thei a leh nai 1 le lang hun sungin ah zawh dingin ah hanciam sawm hang a, a hih theih nak leh hun man mahmah sawm ding hi hang. A masa penpen ah session ngana ciangin ah i khen a, session khatna ah minute 15 tuak opening speech ci-in ah Trinity a manzia, Trinity in thuman thutak hi cih Pastor Langngaih Mung in ah minute 15 sung hong gen ding hi. Tua khit tak ciangin kei ding nawn lo-in ah Reverend Doctor Cin Za Lian in Oneness upna man hi cih thu minute 15 mah hong gen ding a, Sia Lian a man khit tak ciangin ah session nihna i pai ding hun tak ciang kei kong ding ding a, tua mun santakah Sia Lian in ah hong pan masa le, hong pan masa ding a, Sia Mung i minute 15 hun a zat a thugente man a sak lohna ahi zongin a hilhcian nopna minute 10 sung gen ding hi. Tua khit tak ciangin ah kei hong ding nawn lo-in ah Sia Lian minute 10 sung a gen khit tak ciangin ah Sia Mung in Sia Lian thugen minute 15 sungah a gente Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci ahi zongin ah ama gen nop bang minute 10 sung hong gen ding hi. Tua khit tak ciangin ah session thumna ah Sia Mung in ah Sia Lian in ah minute 15 a genna ahi zongin, minute 10 sung a hilhcianna ahi zongin ah tua sung panin ah a dot nop bangbang, tua na genna tawh kisai tua hong phisian in ci ahi zongin ah tua hong hih in ci-in ah, dotna pen thumvei bawl thei ding a, khatvei dong ding a, tua khit ciang Sia Lian minute 4 sung khawng dong in, dong kik in ah thumvei kizom in ah dong in ah Sia Lian in ah dotna khat pen minute 4 ta. Tua mah bangin ah Sia Lian dong kik leuleu in ah Sia Mung in ah dotna thumte minute 4 zel, minute 4 zel in ah hong zo ding hi. Tua khit tak ciangin ah session lina ah i pai ma deuh in ah, Sia Sangpi in ah session thumna pawl ah lai hong hawm in cin, dotnopna a nei nuam peuhpeuh gentehna in Sia Mung in hong na tak uh ciang dotna ci ding. Gentehna in Sia Lian tungah dotna, Sia Mung tungah dotna ci lian ding in ah, hih ka dotna pen Sia Mung tungah gentehna in thu Sia Mung dotna, tua tawh tua kisai, tua tawh kisai, bang na deihna hiam, tua na gen bang na deihna hiam ci-in ah, lai Sia Sangpi in hong hawm in cin, Sia Sangpi mah in hong kaihkhopsak in cin, dotna pen minute 15 sunga zawh dingin ah hanciam nuam ih manin ah dotna a tam luat leh pawlkhatte a hong kisimsak lo mai thei ding hi. Bang hang hiam cih leh hun ciangtan nuam i hih manin ah, tua dotna le dawnnate tawh kisai, mipi tungah laihawmte tawh kisai in ah Sia Sangpi, Sia Suante in ah, le zia i sanggampa min pen Khanpi, ya sanggampa Khanpi tawh, ya Sia Sangpi tawh na tu khawm sin aw. Pa Khan ci dia lem dia. No teng in ah hih dotna dong nei ci ahi zongin ah no na na khensat dingin ah tua khit takteh, tuate tawh dotna le dawnna minute 15 sungin a vekin a zawh sawm in ah tua khit tak ciang thukhupna ci in ah, Sia Mung No in ah thukhupna hong nei ding a minute 3 sungin ah a gen nop bangbang minute 3 sung zo ding hi. Tua khit tak ciang Sia Lian in ah thukhupna ci-in hong nei in ah, hong nei ding a, tua khit takteh tawpna thungetna tawh hunte siangtho takin ah i zang ding a, tuni dailu ci kuamah om lo hi. Tua in zo ei, tua in lel ei cih pen hih tengah kuaman a gen ding kuamah om lo a, i lungsim sungah i ki-ap ding a, tuni in ah siate tungtawn thu manpha, thu limci, thu giltak za ding i hih manin ah, gentehna in khut bet dan ahi zongin ah, ot dante tua lam hih lo in ah, lungsim picing takin ah thu ngai in ah i om ding mipi tungah nakpi takin ah kong ngen a, tua khit tak ciangin ah timekeeper te ko kician takin nai hong citak mahmah ding ka hih manun ah, siate tungah kong dot, kong nget nop bang hiam cih leh, na hun uh a cin a le a laklawh phial zongin khawl lel ding hi uh teh. Bang hang hiam cih leh a kikah hun genkhuan nei lai na hih manun ah, minute 15 opening speech bang gentehna in ah, minute 14 a cin tak ciangin ah khen khuang hiam khat hong tum ning in, tua pen warning hi ding hi, first warning. Last warning tak ciang minute a cin lian ciangin ah a nih veina khuang i zak a leh maitai taka tut mai ding nong kisin ding uh tua hehpihna tawh hong thum ing. Tua ahih manin ah, hih upna thu kigen ahih manin ah mimal kitelkhialh nading om lo ding hi. Sia Mung le Sia Lian kihong ngei lo hi. Tua ahih manin ah, mimal kicihna om lo ding a, ahi zong upna thu ahih leh hangsan takin ah nong gen ngamna ding un ah, mipite in ah kong lamen uh a, a masa penpen in ah, Trinity upna in man hi, Lai Siangtho tawh kituak hi ci-in ah, ama kiginna bangbang suak taktak le lungsim kihong takin ah hong zang dingin ah, UZBC ah tulaitakin ah assistant pastor a sem ahi Pastor Lang Ngaih Mung, mipite na khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Na din khit ciang khau na hong kipanpan ding maw. Hello. Hai le, lungdam ei, in PowerPoint zong na kigensak un la. Tuni in ah a masa pen in ah, hih biakinn hong zangsak ahi ZPC pawlpi tungah a masa in ah lungdam hong ko masa ing. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah, siapa tungah zong nakpi tak ka lungdam in ah, amah tawh zong ka kitheih zawh uh bel sawt khol lo napi in ah, ki-it mahmah khat hi ung cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni i thugen dingte pen ahih leh, pawlpi a tuamtuam ah i om mah bangin i upna zong a tuamtuam hi a, tua i upnate mah i dinpih a, i sih dong mah i kep ahih manin ah tua pen hangsan tak mah a kigen ding hi a, mimal kimuhdahna hi lo hi cih pen a kuamah te theihsiam ding pen thupi sa ing. Tua ahih manin ah tuni in ah ka hun tawm ahih manin ah gen suk pah ning in ah, tuni in ah kei kong gen ding thu ahih leh Trinity cih tawh kisai in ah, Lai Siangtho tawh kituak in ah, tangtawng pek panin ah, i Topa Jesu hun pek panin ah, hih thu pen thu laigil Khristiante sungah, upna laigil sungah thupi penpen khat hi. Pasian, the nature of God a kici, Pasian pianzia tawh kisai in mate, tua Trinity cih pen Lai Siangtho tawh kituak hi cih thu hong gen ding ka hi a. Tua kong gen nading sungah a masa pen in ah, Khristiante sungah kilangdo pen le kitaih pen in ah bang hiam cih leh nih om in ah, tua thu um lo mite a taih nih om in ah, tuate sungah bang hiam cih leh Lai Siangtho cih le Trinity cih tua hi. Ahi zongin tuni dong ciang a kip a kho suak cih gen nuam masa ing. Tua ahih manin hih thu ka gen ding tak ciangin ah, a masa in ah Lai Siangtho ka pom zia gen nuam masa ing. In tua Lai Siangtho ka pom zia ah i theihsa mah bang Timote nihna a lian 3 a neu 16na ah Lai Siangtho pen Pasian humop hi. Pasian thuhilh nading, thuhilh nading le tai nading, bawlphat nading, thuman lamlah pattah nading, thutuamin phattuamin manpha hi cih tua pen ka pom ngiat ahih manin ah, Trinity thu gen ding ka hih tak ciang Lai Siangtho pen Pasian kammal, a nungta Pasian kammal hi cih number khatna ka sang a, a nihna ah, sola scriptura ci-in ah Lai Siangtho, scripture alone, Lai Siangtho bek thuman hi cih tua ka pom hi in ah, a thumna ah tota scriptura ci-in ah Lai Siangtho bupi pen Pasian kammal ah a pom, cihnopna ah Piancil pan Mangmuhna dong Lai Siangtho Pasian kammal khat zong khia lo in ah, a vekin ah hoihtakin ah, mitlang nih hong a, i et tak ciangin ah Pasian pianzia kitel hi. Tua ahih manin mit langkhat si a langkhat bek tawh en hi lo in ah, i mit lang nihte hong a, tua tawh et ding cih tua gen nuam masa ing. Tua ahih manin ah, a zomang paisuk in la hehpihna tawh, thu um lo mite in ah Pasian zia a theih nadingin ah kan in, bangci dih Pasian zia pen amau deih danin kan hi. Ahi zongin ei thu um mite in ah Pasian zia pen bangci bangin ah hong kilak hiam ci-in ah Lai Siangtho sung ki-en hi. Tua ahih manin ah tuni kei et ding pen Pasian zia pen Lai Siangtho in bangci gen hiam cih tua thu a gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah a zomah Trinity, God in three person ci. Mi tampi takte in telkhial hi. Trinity cih ciangin ah Pasian thum ci ngei lo hi. Trinity cih ciangin ah God in three person. Tua pen ei mite in ah a khiat uh tak ciangin ah thum gawm Pasian in tua a gawm cih kammal in ah i nuntak i lungsim khat ah hong dausak in ah, hong telsak lo dan a om a, khat leuleu ah To thum Pasian ci hi. To a cih ciangin ah Pa, Ta, Kha Siangtho pen Pasian hi cih a lak nuam hi a, thum cih ciangin ah three person, mi thum, mimal thum om hi cihna hi in ah, Pasian cih ciangin ah a vekin ah Pasian hi cih nopna ah tua thum Pasian khat cihna hi in ah, tua Trinity a Manglai in ah gen ni ci lehang, a zomang pai le cin. A Manglai in ah gen ni ci lehang pen bang hiam cih leh, within the one being that is God, there exists eternally three co-equal and co-eternal person, namely the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ei pau in ah ang gen ning ci, thum gawm Pasian a kicih ciangin ah, a kei leh To thum Pasian cih ciangin ah, Pasian pen khat, one being hi a, tua ama hihna sungah tawntung kizakim, tawntung a nungta, tawntung a vang nei mimal person, mimal person thum om a, tuate pen, tuate in ah Pa, Tapa le Kha Siangtho ahi hi. Tua ahih manin Pa, the Father zong Pasian hi a, Tapa zong Pasian hi a, Kha Siangtho zong Pasian mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh a thumun Pasian hihna, the being of God, Pasian hihna pen zangkhawm uh ahih manin ah amau teng pen a kikhen thei ngiat lo pumkhat hi in ah, tua pen Lai Siangtho hong lah dan ahi hi. Tua ahih manin ah hihna ka cih ciangin ah being kici in ah, tua being cih pen mimal, being cih pen le mimal hihna person cih pen a tuamtuak category kici in ah a tuamtuak kikhen hi in ah, gentehna in ah mimal cih ciangin ah being cih ciang kei pen mi khat, suangtum zong ama being, hih lai-ah ama being, hih zong ama being mah ahi hang, person cih ciangin ah person in ah nuntakna, dah thei, kap thei, ngaihsun thei, khentat thei cih tua na quality a nei pen person kici hi. Hih pen being ahi hangin ah amah person, personality nei lo hi, a hang pen in ah nungta lo. Tua ahih manin ah person cih ciangin ah kei gen nop pen mihing mawkmawk, a bangci ding hi a, hih mawkmawkna a gen nuam ka hi kei hi. Tua ahih manin ah Pasian thu gen ding ka hih manin ah ka kidop mahmah ding, tua sungah a gen nuam ing. Tua ahih manin ah hihna being cih leh hihna Pasian pen khat bek hi cih tua pen Lai Siangtho sung ahih manin ah ka up hi a, Pasian thum cih bang ken um lo in ah Pasian khat bek hi. Tua pen a bawlsa khempeuh tungah khat bek ahihna, one being tawh, mate, one being tawh hong kilak in ah, mimal bangci a Pa, Ta, Kha Siangtho kimu thei hiam cih i et tak ciangin ah, a thum uh ahihna uh pen Pa, Tapa le Kha Siangtho, amau teng khat le khat a kizopna, amau teng relationship a kihona, Tapa in ah Pa aw ci, Pa in ah ka it ka Tapa aw ci, tua kizopna santak ah pen i thum ahihna kimu thei ahih manin ah, tua hangin ah God in three person, To thum Pasian, tua ahih manin ah To thum Pasian ci-in ah Pasian thum hi ngei lo hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah tua ka gen ding mimal ka cih pen den a guh le tang, ci le sa a neite a gen nuam hi lo in ah, ka cih mah bang gen, khentat theihna, nuam thei, dah thei, feeling nei, nuntakna life a nei nuam a gen nuam hi zaw ing cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah ciapteh dingin ah khat i cih bang hiam, thum i cih kua hiam, khat i cih ah Pasian khat, thum i cih kua, Pa, Tapa, Kha Siangtho cih tuni-in ah gen nuam ing. Tua mah Trinity upna bulpi in ah Pasian khat bek om hi, monotheism, Pasian khat bek om hi. Tua vanglian tawh a kidim mimal thum om hi. Tua mimal thum teng a za kikim in ah nungta tawntung in ah pian hun a om ngei lo a tawntung hi cih tua. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in hih bangin hong gen ahih manin kei ut ta leng ut ta kei leng tua Lai Siangtho gen bang a um ka hi hi cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua ka gen thu pen Lai Siangtho in ah support maw support lo, Lai Siangtho sungah evidence om maw om lo cih tuni-in ah tua ka gen thu pen ka gen mawkmawk ahi hangin ah, a gen hi mawk ka hih ciangin ka Lai Siangtho in lak maw lak lo, a lak kei a leh lah ka gen thu a man lo hi ding a, a lah leh a man hi ding hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah thum ahihna, khat ahihna hong gen masa ning. Pasian khat ahihna hong gen ding, the oneness of God kici-in ah, Lai Siangtho sungah Pasian khat hihna tawh kisai-in ah kammal 7000 val kigelh hi, piancil pan Mangmuhna dong. Tua ahih manin ah Pasian khat hihna pen kip mahmah in ah kho mahmah hi ci. Tua sungah Thuciam Lui pan khat gen ding in ah, Thuciam khat pan khat gen ding hi ing. Thuciam Lui sungah i theihsa in ah, Deuteronomy mate, i Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4na ah, Israel-te aw, za in, Topa eite Pasian, Topa in khat ahi hi. A Hebrew lai nong sim se ding ing. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad ci hi. Tua ahih manin ah tua Echad munah zong gen ding thu tampi om ahi zongin ah tuate gen nawn kei ni in ah, Pasian khat hihna. Thuciam Thak sungah Pasian khat hihna gen ning. James a lian 2 a neu 19na ah Pasian khat om hi cih na um uh hi. Pha hi, dawite nangawn in zong tua mah lau in um hi ci. Tua ahih manin ah Pasian khat ahihna tuni in ah hong gen ka hi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah Pasian khat ahihna, the being of God ahihna Lai Siangtho hong kipsak hi. Tua ahih leh thum ahihna hong gen leuleu ding hi ing. The plurality of God, ahih kei leh the threeness of God ci in ah mimal thum ahihna. Mimal le being mate, tua Pasian khat cih leh person, personality pen kibang lo ahih manin ah, tua person mimal ahihna tuni in ah hong gen ning. Thuciam Thak pan pan ding hi ing. Thuciam Thak sungah, Mate lian 3 a neu 16, 17na, Jesu a kibaptize phetin tui lak pan a paito hi. Tua hun lianin van kihong a, vakhu bangin Pasian Kha khat kumsukin ama tungah a khawl a mu hi. Tua laitakin, hih in ka it ka tapa ahi hi. Ama tungah ka lungkim mahmah hi, ci-in van panin aw khat a ging hi. Aw ging, ka tapa ci ahih manin pa cih kithei a, ama tungah a kici Jesu pen kituiphumin, a kituiphum laitak Kha Siangtho a tungah omin, van pan aw ging ahih manin hih mun santakah thum ahihna, mimal thum ahihna siangtakin ah kilang hi cih gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, a zomah pai ni in ah, a zomah Mate lian 28, 19, 20 hi zong minthang mahmah khat hi in ah, tua sungah, tua ahih manin pai unla mi khempeuh nungzui na suaksak un, Pa, Tapa le Kha Siangtho minin na baptize unla, kong thupiak khempeuh na zuih nadingun na hilh un, Jesu kam vaikhakna hi in ah, tua sungah zong thum a a omna, Pa la om, Tapa la om, Kha Siangtho a omna tuni in ah kilang hi ci in ah gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, Korin nihna a lian 13 a neu 44na ah, Topa Jesu Khrist hehpihna, Pasian itna le Kha Siangtho ci ahih manin ah hih munah zong thum ahihna kilang hi. Peter masa a lian 1 a neu 2na, Jesu Khrist thumang ding le a sisan thehna ngah nadingin Pa Pasian, the Father, God the Father, maw taw, Pa Pasian le Jesu Khrist le theihkholhna tawh kizui-in Kha, a Kha in a siasak nasepna hangin a kitelsa mite tungah hehpihna le lemna note tung hong tung ta hen ci ahih manin ah, hih lah person thum ahihna kilang leuleu hi. Tua mah bangin ah Lai Siangtho Lui sungah zong, Lai Siangtho Thak mit tawh, Lai Siangtho Thak mit tawh i et tak ciangin ah, plurality, Pasian i person tam ahihna zong kimu thei hi. Tua sungah pen i theih dingin Isaiah 48, 16na ah, tua Thuciam Lui sungah en leng zong pen bang om hiam cih leh, ka kiangah hong naih unla hih thu ngai dih un. Ka zaksak masak pen a kipan a sim thamin ka gen kei hi ci a thupau khat om hi, pen leitung pian ma hi. Tua hun mahin piang a, tua lai-ah kei a kici khat om a, tua hi a, tu-in thupi pen Topa a nih person om a, in ama Kha ci leuleu manin ah, kei tawh kei hong sawl hi ci-in ah gen hi mai. Hih munah thugenpa pen Thuciam Thak i et tak ciang Jesu ahihna tuni-in ah kimu thei hi ci-in gen nuam ing. Tua ciangin ah, Isaiah 61 a neu 1na ah zong, tua bangmah in ah, Topa in mizawngte tungah lungdamna thu hilh dingin Topa in kei sathau hong nilh khin ahih manin Topa le kei a kici nih om in ah, tua hi, ahih manin thupi pen Topa Kha kei tungah hong om hi. Amah in lungsim kitamte khuikik ding hi pen Jesu in ah nasep a kipat linglian in ah Isaiah Lai Siangtho lem in ah hih thu pen kei tungah tuni-in ah na mut ding tangtung hi ci ahih manin ah, tua mun tungzui in ah hih lai zong Thuciam Lui ah zong kimu thei hi ci gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah en suk lai leng zong Piancil a lian 1 neu 26, 27na ah zong ei lim, eima lim, eima tawh ci ahih manin ah tua mun ah zong nih le thum ci a kitheih loh hangin ah khat sang tamzaw ci kimu a, tua pen Thuciam Thak mit tawh i et tak ciangin ah a Pa, Ta, Kha Siangtho hi ci-in ah Trinity in ah ki-um hi ci tua zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah, ka hun tom ahih manin ah a dang teng gen nawn kei ning in ah, kong gen khat dia thupi le pen Lai Siangtho tawh kituakin tua thum ka gente pen Pa, Tapa le Kha Siangtho pen kibang lo hi, a tuam ciat hi ci gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh i kilamdanna pen tua mun ahih manin ah, i vekin ah Pa lah Pasian hi lam um hi hang a, Tapa lah Pasian hi lam um hang a, Kha Siangtho Pasian hi lam um a, i kilamdanna pen tua Pa, Ta, Kha Siangtho pen a tuam ciat cih mun kilamdang ahih manin ah, tua mun tawm khat hong gen nuam lai ing. Tua ahih manin ah tua sungah Johan a lian 8 a neu 16na, ahi hangin ken thu ka khen leh kei guak a khen hi lo ka hih manin ka thugen a man hi. Kei hong sawlpa, Pa tawh ka dingkhawm hi. Hih munah Jesu in amah le amah pen Pa hi loh laman siangtakin amah le amah kua ci kitel ahih manin ah hih munah Pa le Tapa pen kibang lo hi cih kimu hi. Tua ahih manin ah 14 a neu 16na zong ahi hangin Johan a lian 14 neu 26na zong, ahi hangin tua thukuppih pa keima mina a hong sawl ding tua Kha Siangtho in na khempeuh hong hilh ding a, kong gensa khempeuh hong phawkkiksak ding hi ci Jesu i kam nungzuite tawh vaikhak hi a, keima min in ah Pa in ah kei ahi lo Kha Siangtho hong sawl ding hi ci ahih manin ah, hih mun ah Kha Siangtho le Pa le Tapa a kilamdanna kibang het lo a tuam ciat ahihna hong kilak hi ci-in ah tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, ka hun tom ahih man minute 2 bek nei lai ka hih man zom suak pak ning in ah. Tua ahih man Pa zong Pasian hi ci, tua pen Johan a lian 6, a neu 27na, Pa Pasian ahih lam siangtakin ah kimu thei in ah, mun tampi zong kimu thei. Tapa zong Jesu ahih lam kimu thei. Hang pen Thomas in ah Johan a lian 20:28na, ka Topa le ka Pasian ci ahih manin ah tua zong kithei hi. Kha Siangtho zong Pasian ahih lam kithei hi. Bang hang hiam cih leh, Sawltak a lian 5 neu 3 le 4na sungah Ananias in ah Peter kiangah a vansuakte pawl a sel pen Peter in ah, Ananias aw, Kha Siangtho a khem na hi kei a, Pasian a khem na hi hi ci ahih manin ah tua Kha Siangtho pen Pasian hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah, i upna pen Trinity pen Pasian khat, monotheist hi in ah, Trinity in ah Pasian, Unitarian hi lo, Pasian pen mi khat. God is not one person, God is three, tri-personal kici in ah, Pasian pen khat hi zen, mimal khat hi lo in ah, Pasian pen mimal thum kigawm khat hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah a dangte pen a hun zui in ah gen to ding a, tua ahih manin ah tuate sungah, tua ahih manin na khempeuh Pa kiang pan hi a, Tapa tungtawnin Kha Siangtho sung pan a piang ahi hi cih kei statement hi. Tua pen Trinity upna guipi pen ahih manin ah eite a dingin ah i theih ding a thupi hi. Tua sungah Trinity thumgawm Pasian in Pasian pen khat, monotheism ci hi ci hi. Trinity in Pasian pen Unitarianism, modalism hi lo, ci lo hi. Monotheism cih ciang God is one being. One being cih ciang khat i cih ciang one team, one group cih dan hi. Tua a group sungah pen one group i ciang a, tua group sungah mi khat bek om cihna ki-um lo a, a hang one team, one group cih dan hi na. Tua pen monotheism kici hi. Unitarianism in ah Pasian pen one person cih manin ah, tua pen hi tawh kituak lo hi cih tua hong gen nuam hing. Tua ahih manin ah Pasian pen monotheism hi cih up lohna in ah nam thum hong piangsak in ah, khatna ah bang piang, Pasian pen monotheism cih up lohna in ah Pasian tampi, polytheism a kici, Pasian tuamtuam om cih upna hong piangsak in ah. Tua ahih manin ah tua Pa, Ta, Kha Siangtho pen a tuam ciat hi cih up lohna in ah modalism a kici, Pasian pen person khat bek hi in ah mun thum ah hong kilak cih tua upna hong piangsak hi cih hong gen nuam hing. Tua ahih manin ah Pa, Ta, Kha Siangtho kibang lo hi cih up lohna in ah bang piang hiam cih leh, modalism cih Pasian pen one person a khatvei leh Pa kilak in ah, khatvei Tapa kilak in ah, khatvei leh Kha Siangtho kilak hi cih upna hong piangsak hi cih gen nuam hing. Tua ahih manin ah tuate sungah i theih dingin ah, tua ahih manin God is tripersonal, not unipersonal. Pasian pen thum, mimal thum hi a, uni khat bek hi lo hi cih. Tua ahih manin ah Trinity bek mah Lai Siangtho tawh kituak pen hi cih. Lungdam ei. Nakpi takin lungdam hi. Hun zahtak takin ah le thu manpha hong gen Sia Mong tungah i lungdam. Sia Lian in ah tua amah hong gente hilhcianna ahi lo, Oneness man a sakna zia, opening speech, minute 15 sung hong gen dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah leuleu ni le. Hun ei hong pia i Topa'n minthanna tang masa ta hen. Lai Siangtho sungah Piancil pan na en le uh cin ah, Pasian cihna kammal peuhmah pen God kici-in S kitheh peuhmah lo a, tua man khat bek hi cihna. Piancil sungah Adam tungah a gen masa penpen Pasian in Pasian khat bek hi. Tua Pasian pen Israel-te tung pai leuleu in ah, Israel-te tungah zong keimah lo ngal Pasian dang na nei kei ding uh hi ci-in ah, Paikhiatna lian 20 a neu 2na sungah thukham a lian penpen in na koih hi. Tua ciang Israel mite tungah zong na gen a, Thuhilhkikna lian 6 neu 4 den a i simna ah, Israel mite aw ngai un, eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Tua ciang Isaiah kamsangpa in ah BC 700 kim pawl hong gen leuleu in ah, Israel-te aw ngai un, note Egypt gam pan hong honkhia pa, keimah na Topa uh na Pasian ka hi a, keimah Pasian om loin kei khitah zong Pasian om lo ding hi. Isaiah lian 44 a neu 8na i tak ciangin ah, note in keima tecite na hi uh hi. Keima in Pasian om lo a, kei khitah zong Pasian om lo hi. Tua ciangin ah Samuel sungah Pasian ngen leuleu in ah, kei in ah keimah in a om kuamah dang khat beek ka thei kei a, kei khitah zong kuamah dang a om lam ka thei kei hi. Keimah bek mah Pasian ka hi hi ci-in ah Samuel khatna a lian 2 a neu 2na sungah zongin, Isaiah a lian 45 a neu 5na, Isaiah 45 a 14na, Isaiah 45 6na le a tang dam tuamtuamte ah zong tampi na gen lai hi. Tua manin Lai Siangtho lui ah a genna bek hi loin Lai Siangtho thak en pak leng ah, Marku a lian 12 a neu 29na sungah Pasian Jesu mahmah in ama kammal tawh genna ah, Israel mi pawlte aw ngai un, eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi ci-in gen hi. Tua Topa pen mihingte mawhna pan tankhia dingin leitungah hong pai tak ciangin ama min ding kiphuak a, Mate a lian 1 neu 21na sungah aman a mi pawlte mawhna pan gumkhia ding ahih ciangin ah a min Jesu na phuak ding hi ci-in hong gen hi. Tua Jesu cih pen Mate a lian 1 neu 23na sungah Emmanuel ci-in ah, Emmanuel a khiatna in mihingte le Pasian omkhawm ci-in ah, tua Tapa Jesu sungah Pasian hihna a za ah za khat om in ah, mihing hihna za ah za khat om ahih manin amah bek mah Pasian na hi hi. Johan laikhak a lian 1 a neu 8na sungah kuamah in Pasian a mu ngei kei hi. Ahi hang Pa ang sungah a om Jesu Khrist in tua Pasian hong kilangsak hi ci-in ah, Pasian dang om a hong sawl bangin na gen lo a, tua Pasian mahmah mi bangin hong paisukin taksa pumpi a i muh theihna dingin a min Jesu kiphuak a, tua Jesu a min in Gumpa cihna hi-in, a min khat hong kiphuak pen Emmanuel ci-in, Emmanuel cih pen mite le Pasian omkhawm, mite le Pasian omkhawm cih ciang eite lakah Pasian om cihna hi loin, tua Jesu sung bekbek ah Pasian hihna zong om in ah, mihing hihna om zong om hi ci hi. Tua ahih man dual nature kici-in ah, deity of Christ theologian khempeuh in a sin hi a, tua takah Jesu Khrist in ah Pasian hihna za ah za khat, divine nature 100%, human nature 100% ci-in ah za ah za khat tuakna na nei hi. Tua manin Jesu i cih pen leitungah mi bangah hong pai hangin ah, Isaiah a lian 9 neu 6na sungte et tak ciangin ah ama min ding na kiphuak a, 7:14nate uh na na gen a, Emmanuel te na na phuakin, vanglian Pasian na ci-in, tawntung mah Pa na ci-in, nopsakna kumpi mah ci-in ah, amah bek mah Pasian ahihna hong gen a, hih naungek min in vanglian Pasian kici hi ci. Tua vanglian Pasian Pa pen mi bangah hong pian tak ciang a min Jesu kici a, tua Jesu pen Gumpa cihna hi. Tua Jesu mahmah leitungah hong pai tak ciangin ah amah in kei mai-ah Pasian om ci lo zaw in ah, Johan a lian 5 neu 43na i et tak ciangin ah, note in kei nong muh uh leh, keimah in ka Pa min tawh kong pai a, nong um kei uh hi. Midang khat pen ama min mahmah tawh hong pai leh na um ding uh hi ci zen ahi ve. I have come in my Father's name, and you do not receive me. If another come in his own name, you will receive. Hih tengah en pak le uh cin ah, Pasian min tawh kong pai a, note nong sang kei uh. Tua pen Judah mite kiangah ci ve. Keimah mah Pasian hi ing a cih ciang Judah mi in, nang Pasian hi kei teh, ko Pasian khat lo ngal nei kei ung. Elohim Pasian lo ngal nei kei ung. Jehovah Pasian lo ngal nei kei ung. Adonai Pasian a kici lo ngal dang nei kei ung. Nang mi hi lel lo na hiam? Nang mi pen ko Messiah hong pom zo lo. Nang Pasian hi kei teh a cih tak ciangin ah, Jesu in ah, kei pen ka Pa min tawh kong pai, nong san lo hang. Midang khat mah ama min in hong pai leh sang ni uh teh ci ahi ve. Midang khat ama min in hong pai leh cih ciang Sia Mung ama min tawh hong pai, kuamah dang tonpih lo. Amah Sia Mung hi ei ci i pom dan hi pah lel hi. Tua man Jesu hong pai tak ciang kei pen ka Pa min tawh kong pai, ka Pa min phuan, ka Pa min bang Jesu. Kei nong muh man uh leh Pa muh hi pah lel, kei nong theih uh leh Pa thei hi pah lel teh ci-in na na gen a. Tua man Johan a lian 5 neu 46na sungah, Mosi na up uh leh kei nong um ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Mosi in ka thu at hi. Mosi lai-a te tak ciang Piancil panin ah Thuhilhkikna ciang na bu nga hi a, tua bu nga sungah Jesu kici thu khat zong pha lo in ah, a hiang Jesu in keima thu hi ci, Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man Jesu in hih bu nga teng pen keima thu hi ci ahih man amah mah Pasian ahihna hong kilatsakna na hi a. Tua man Johan a lian 8:58na ah Jesu in amaute kiangah, a man takpi in kong gen, Abraham pian man ka om zo hi ci-in ah, a Pasian hihna tua takah hong pulak hi a. Amah Pasian in Alpha and Omega hi-in ah, Isaiah sungah gen in, Mangmuhna sungah gen a, kei a kipatna ka hi a, a tawpna zong ka hi, keima kuamah om lo a, kei khit a zong kuamah om lo hi, kei bekbek mah Pasian ka hi hi ci, tua Jesu mahmah zong na gen hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua tak ciangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, amah Pasian in a gen tak ciangin ah Israel mite in um zo lo, Judah mite in um zo lo, sawltak Paul in lai hong at kik in ah, bang na ci hiam cih leh Galati lian 2 a neu 9na sungah, "For in him dwells all the fullness of the Godhead bodily." Tua ahih man tua Jesu Khrist sungah Pasian hihna khempeuh a bukimin om hi ci ziau hi. Pasian hihna khempeuh tua Jesu sungah bukimin om ahih manin, Johan lian 14 a neu 9 pan 11na sungah Jesu in bang ci hiam cih leh, "Kei nong up vua le Pa um, kei nong mu vua le Pa mu, kei nong thei vua le Pa thei." 11na, "Hong um ta peuh un." Jesu in hong um un a cih lian hi ei tukah. Bangci up ding? Gumpa tanpa in hong um un ci kei. Vangliatna nei ci-in hong um un ci kei. Kei mahmah Pasian hi ing ci-in hong um un. Halleluiah. Tua ahih man Jesu in, "Kei hong um ta peuh un." Philip in na dong, "Topa aw, Pa hong lak lecin ka deihna uh cing inteh," a cih takteh, "Philip, tutan vei nang tawh omkhawmin bang hangin hong thei nai lo lai na hi hiam? Kei nong muh leh Pa mu na hi a, kei nong theih leh Pa thei na hi hi. Bang hangin Pa hong dong lai na hi hiam? Tua kipan hong um ta peuh in, nong up kei bek uh leh zong ka nasepna lamdangte hangin hong um un." Tua ahih man a nasepna lamdangte cih pen ama sungah Pasian hihna om kei leh tua na lamdangte sem thei ding lo a, amah man zong ci, "Keimah taksa pumpi in bangmah ka sem thei kei hi. Mihing tapa ka hihna tawh bangmah ka sem thei kei hi. Ahi hang ka sungah om pa Pasian hihna tawh na khempeuh ka hih thei hi." Topa minthanna tang ta hen. Na lamdang a bawl theihna pen Pasian ahihna hang hi. Tua ciang mailam thu deih theihkholhna pen Pasian ahihna hang hi. Gumpa hihna pen amah Pasian ahihna hang hi. A thawhkikna zong Pasian ahihna tawh a thokik hi. Mihing hihna tawh bangmah thei kei, zong hih zo kei, ahi hang Pasian hihna tawh na khempeuh hih thei hi. Topa minthanna tang ta hen. Jakob in a zong na cihna, a lian 2 a neu 19na sungah, "You believe that there is one God, you do well, even the demons believe and trembles." Note in Pasian khat bek a om cih na um uh hi, a pha hi. Dawi gilote nangawn in umin a ling keuhkeuh uh hi ci hi ve. Dawi gilote na thei mah kei ding maw, vantungah amah tawh omkhawmsa hi ven. Vantungah Pasian tawh vantung mite omkhawm ngilhngilh a, tua tak Pasian sawltakte vantung mite hi a. Tua laitakah Lucifer in makaipi semin tua Pasian hong tai tak ciang leitungah khiatsukna a thuak pa hi a. Hih Satan in a theihcianna pen a man mah theihcianna hi a. Hih pa in Pasian khat bek hi ci-in na umin, dawimangpa in Jesu hong khem laitakin zong, "Nang Pasian tapa takpi na hih leh," ci-in suangte khomun suak sin a cihna, a tapa hihna pen leitung taksa pumpi hihna hi a, a Pasian hihna pen khem zo ngei lo hi. Tua man dual nature nei i cih dan a i gen mah bangin ah, amah pen Pasian hihna za za khat hi, taksa pumpi hihna za za khat hi. Tua man vantung gam na pai tak ciang Pasian thumna om lo ding a, Jesu bek na om ding hi. Tua man Trinity i cih pen Lai Siangtho sungah a om vet lo ahih man om kei ci pah lel ni. Sanggam mah Doctor Mang Pau in Korea a thesis master degree a lakna bang ci hiam cih leh Trinity cih lai a cih na, "There is no Trinity in the Bible," ci lian hi ve. Tua ciang Lai Siangtho sungah Trinity cih om kei a cih pen en bawl tomtom mawk ding hi hiam? Tua man Lai Siangtho in Trinity gen lo a, Pasian khat bek hi cih pen mun 70 val a om in, tua Pasian khat bek mi banga hong piangpa Jesu hi a, tua Jesu tungah Pasian hihna bukim na om hi. Tua Jesu i cih pen gumpa tanpa cihna hi a, vangliatna khempeuh nei in, minthanna khempeuh nei in, a kipatna le a tawpna pa hi. Tua man Lai Siangtho i up takpi a leh, Lai Siangtho pen Pasian thu hi ci-in den Timoti masa lian 3 a neu 16na i sim a, Pasian humop hi a cih mah bangin, Pasian humop ahih leh Lai Siangtho bang i pom a leh, to thum gawm Pasian a om lo pen i pom lo ding hi pah lel, Pasian khat bek om an tua a om pen i pom pah ding hi. A omsa pen zui leng haksa nawn lo a, a om lo puakkik puakkik nan haksa mahmah in ah buaina tampi tak hong piang thei hi. Tua man tuni in ah Jesu pen Pasian man taktak hi in ah, amah lo ngal Pasian dang om lo hi cih pen tua Lai Siangtho tanglo a dangte om lai hi. Sawltak Paul in bang na ci hiam cih leh Korintu khua pawlpite kiangah, sanggamte aw, note kiang kong gen in ah, i Topa Pasian, a i Topa khat bek, na khempeuh a pianna, na khempeuh a omna, eite nuntakna Pa ahi tua Jesu Khrist khat bek hi nei hi ci ngiat hi. Tua tak ciang Efesa lian 4 neu 5na sung bang na ci hiam cih leh, Topa khat bek, upna khat bek, baptaina khat bek ci-in na gen in ah, hih pen pawlkhatte in a tungah nih giatna en leng, note i vangliatna hang hi kei, na thagum hatna hang uh hi kei, hehpihna tawh note in gupna na ngah zo uh hi ci tua la kha in, um peuh leng gupna kingah thei hi ci ziau kha in ah, hih pen kuan khak a, kua tung khak hiam ci i kan tak ciang, sawltak Paul khak hi in ah, Sawltak a lian 19, 1 pan 5 sungah piangthak mite a khak ahi hi. Tua takah mite bang hiam cih leh, kituiphum khinsate nangawn Jesu min tawh a phum kikte hi a, Jesu min bek a paksak mite hi a, Jesu min bek Pasian a nei mite hi a, Jesu min bek gumpa a nei pawlpite laikhak ahih manin, eite thagum hat hang ei ci a at theihna dingin tua pianthakna nam thum a kim khinsate a at lai ahi hi. Tua mi takah Topa khat bek bang hang a ci? Hih takah Efesa khua pawlpite nih vei kituiphum hi. Nih vei kituiphum ahih man sawltak Paul in a nih veina laikhak takteh, Sanggamte aw, i Topa pen khat bek hi, tuipumna zong khat bek hi, i Pasian zong khat bek hi ci-in tua tuipumna khat bek a cipa sawltak Paul in Jesu a thei cianpa na hi hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in sanggam u le nau, Lai Siangtho in a gen loh eite in i gen thei kei ding a, Lai Siangtho sungah a om lo zong i gen beh thei kei ding a, Lai Siangtho sungah a om pen in Pasian khat bek hi. Tua Pasian lo ngal Pasian dang om lo hi. Tua tak ciang tua Pasian i cih pen Jesu hi a, Abraham pian ma a ompa Pasian, mi banga hong pian tak ciang Jesu, tua Jesu sungah Pasian Ta, Kha hihna a veka kimpa ahih manin the fullness of God i cih pen tua Jesu sungah kim na hi. Tua ahih man Jesu in kei nong muh leh Pa mu, kei nong up leh Pa mu, kei nong theih leh Pa thei. Bang hang Pa hong dong na hiam? Tua ahih man Jesu na muh tak ciangin ah, aw Jesu nang hong um ing e ci leh a Pa a kim hi pah, a Ta zong a kim hi pah, a Kha zong a kim hi pah. Pa, Ta, Kha cih lawh daudau kul nawn lo in ah Jesu na lawhna kha leh a vekpi in a kim hi pah hi ci-in kong gen nuam hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in eite i et tak ciang BC 1447 lai-in ah Exodus tungah na gen in ah, note a kizan khut tawh na Pasian un hong tan ding hi ci-in na gen a, tua pen koi ah hong tung hiam cih leh Mate 27:33na, Jesu kudai singkha lamte tung si-in tanna hong pia, Pasian in hong tan ni cih pen Jesu in hong tan hi. Isaiah 35:3-6 i et tak ciangin ah, lau kei un, hangsan un, na Pasian hong pai ding a, note a kizan khut le thukhenna nasep lian tung tan ding hi ci-in ah, Mate 15:29, 31nate ah le Luka 7:14nate i suk tak ciang, Jesu leitung hong pai-in Pilat mangpa mai-ah thukhenna lianpi hong thuak a, singlamteh tung khut kizan a tatna tawh hong tankhia in, note a kizan khut tawh kong tan ding ci Pasian hi a, a hiang lettui ah Jesu hong tankhia hi. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian kong pai ding ci-in Jesu hong pai a, 35na en kik leuleu leng bang ci hiam cih leh, na Pasian hong pai ding a, mittawte in khua mu ding, pau thei lote pau thei ding ci-in a gen a, Johan sungte, Luka sungte tak ciangin ah tua Jesu in na lamdang tampi dang bawl tak ciang, Johan in hong pai ding pa ci, ka lamet ding pa a dang om lai hiam cih takte Jesu in hih thu va gen un a cih ciang mittawte in khua mu hi, pau thei lote pau thei hi, cinate dam hi cih tak ciang a dang lamen nawn loin a hong pai ding Messiah Jesu hi ci-in na pom thei uh Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih man a hong pai ding pa Pasian pen Jesu hi a, Pasian dang om lo hi, Pasian khat bek Lai Siangtho ci ahih manin a dang ci nawn kei ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngal ding nong zozal ning ei. Na sia zalzal tak mai mah tawh. Minute 1 kician tak bang nei lai phial ei. Lungdam hi. I zak thute, mipi in a hoihtak ciamteh ding hang a, tu-in ah Sia Mung No in ah minute 15 sungah a gen thute khial mahmah hi. Lai Siangtho tawh kituak lo hi, cih Sia Lian i muhna minute 10 sung a gen dingin amah i sam ding a, Sia Mung No i gensate hilhcian kikna minute 10 sung a gen in ah Sia Lian, Reverend Doctor Cin Za Lian khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Den in nak ol luang hi, tu nong dam gen ning maw? Sia Mung in ah den in a genna ah Lai Siangtho i cih pen, Trinity i cih pen Lai Siangtho tawh kituak hi ci-in, a hiang a kituak theih nading Lai Siangtho tang i mat ding tang khat zong om lo hi tak ah. Lai Siangtho sungah Trinity cih himhim om lo ahih manin hih pen tawmkhat ngaihsut huai mahmah hi cih khat nang gen nuam ing. A nihna, Timote masa lian 3 a neu 26na, Lai Siangtho pen Pasian humop hi ci ahih man thupi sa ing. Tua ahih man Lai Siangtho Pasian thu mah, humop ahih mah bangin ah, three person in a Godhead cih pen Lai Siangtho sungah om kilkel lo hi. Tua ciang three person in the Godhead cih zong om lo hi. Tua ahih manin tengah all equal, co-eternal, co-equal, co-existent ci nong gente zong ahih leh, a kikim i cih takte a thum taktak personality ah om hi mawk leh, kei bek hing, Pasian khat bek hing kici thei lo ding a. Tua ciang Abraham in zong, Pasian in kei a kipatna le tawpna a cih laitakin, Jesu in kei zong a kipatna le tawpna hing ci mawk leh kituh ding ahih takte, Pasian nih kituh cih bang om ngei thei ngei lo a. Tua ahih man co-equal, co-eternal, co-existent cih tak ciang, tua Jesu, Pasian, Kha Siangtho thum om hi loin khat bek Pa, amah bek ahihna hong kilang zaw hi. Tua ciang Pa, Ta le Kha Siangtho pen pum thum sitset hi a cihna pen Lai Siangtho tang i kawhcian nading om lo a, Pa cihna le Ta cihnate i lak pongmawk hangin ah, Jesu pen Pasian Tapa bek kici loin mihing Tapa zong kici-in, tuuno zong kici-in, tuukongpi zong kici-in, tuucingpa zong kici-in, tuuno ahih laitak tuucingpa zong hi mawk hi ve Jesu pen. Tua ciang Emmanuel zong kici in, lamdang thulakpa kici in, vanglian Pasian ci in, tawntung nopsakna kumpi kici in ah, min tampi tak na na nei ahih manin ah, hih tengah hihna nam thum hong kilang bek hi a, a hiang mimal thum a om cih pen Lai Siangtho tawh hong kituak peuhmah lo hi. Tua takteh Mate a lian 3 neu 17na sungah Jesu kituiphumna, vantung pan vakhu hong tuaksuk, tua pen Kha Siangtho limlahna hi ci-in ah, a hiang Jesu in Johan a lian 1 neu 30nate le 12, 30nate i et takteh bang na ci hiam cih leh, hih aw in kei ading hi loin note ading hi ci-in gen a, tua vakhu banga hong lengsuk Kha Siangtho a muh takteh Kha Siangtho tawh kidimin Pasian Jesu hong om takteh, tua panin gampua hong paikhia in zetna hong lut pan a, tua zetna a lut tak ciang a Kha Siangtho in a pua pan hu hi nawn loin, ama sungah Kha Siangtho in a, Pa in a kim khin ta, a vek a kim, dena Kalote sungah the fullness of Godhead in him ci-in ah a gensa thu na hi zaw hi cih pen i tel ding kisam hi. Mate 28:19na sungah zong, note vak kawk a mi khempeuh khiakte kiangah lungdamna thu va hilh un. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un cih zong pen ahih leh, tulaitak in ah William Barclay in ah hih pen bel Jesu kammal hi lo ding hi ci-in genna na na nei a, Philip Schaff in zong pen hih pen Jesu kammal hi lo hi ci-in ah Lai Siangtho siam masaten na na gen in ah, tua pen bang ci hiam cih leh, Jesu kammal pen kei, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un cih hi loin ah, keima min tawh na tuiphum un cih pen Nicene Council AD 325 kum in ah a tamzaw thukimna tawh kilaih hi ci-in ah mipilte na gen hi. Tua ciat khat, gentehna in Mate 29:18na a man ahi zenzen leh zong, Jesu in Kha Siangtho a tun ma a gen kammal hi a, note vak kawikawi la lungdamna thu va hilh un. Mi khempeuh nungzuite na suahsak khit uh tak ciangin ah Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tuiphum un ci-in ah, a hiang Johan lian 16 neu 12, 13na i et tak ciangin ah, tulaitak kong gen ding thu tampi tak om hi. A hiang tulaitak kong gen a vekpi in a tel zaw nai kei ding uh hi. Kha Siangtho hong tun tak ciang thuman thutak a vekpi in hong hilh ding a, mailam thu zong hong pulak ding hi ci-in ah, Kha Siangtho tun ma-in Pasian in zatkhuan pia lo hi. Pa, Ta, Kha vaikhak Jesu in zong Kha Siangtho tun ma siah peuhmah in zatkhuan pia lo ahih manin ah, Sawltak a lian 1 sung i et tak ciang, note in Jerusalem khua pan na paikhia nai kei un la, Kha Siangtho na ngak un ci-in hong ngak uh takteh, ni 10 khit tak ciang Kha Siangtho hong kibua in, tua Kha Siangtho hong kibuak tak ciang Pa, Ta, Kha min in Jesu hi ci hong telcian uh a, tua ahih manin Jesu in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh baptize un a cih hang, tua pen to thum a gen nopna hi lo zaw in, a kitelcian nai lo title a kici pen, the proper name a kici Jesu tawh sawltakte in Kha Siangtho kibuak khit ciang telcian ahih manin, Pa, Ta, Kha cih pen Kha tun ma hi a, Kha Siangtho a sang lote zat hi in ah, a hiang Kha hun a kizang nawn lo hi. Kha tun ma kizang ka cih a Paul in na zang in ah, sawltak Paul hong pai ciang zang nawn lo le lo. Jesu min tawh hong laih kik hi. Tua ahih manin Pa, Ta, Kha cih kammal pen Kha Siangtho tun ma hun hi a, Kha hong tun tak ciang hilhcian in ah, Kha in ah tua Pa, Ta, Kha min in Jesu hi ci ahih manin ah, Jesu min kizang suak hi. Tua ahih manin Mate 26:18na pen ahih leh, tulaitakin theologian te hilhcianna kawikawite i et tak ciang, nakpi tak kidop huai in ah, Kha Siangtho tun ma hun ahih manin, hih lian ah zat ding hi peuhmah lo hi cih pen i theih ding kisam hi. Tua ciang Kha Siangtho tun khit ciang Jesu in ah, Kha Siangtho in note thuman thutak hong hilh ding a cih mah bangin, Peter zong tung pulak lian a, note na vekpi in na mawhna khempeuh kisik kik un la, na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khrist min tawh kituiphum un ci-in, Pa, Ta, Kha na ci nawn lo hi. Bang hanga Pa, Ta, Kha ci nawn lo hiam cih leh, Kha Siangtho tun ma hun a pen Kha tun tak ciang hilhcian ahih manin, hilhciansa pen hilhcianna zuih kik ding hi nawn loin, hilhcianna bangah a man tawh pai ding hi ta hi. Mi khawnthoh dan hi leh, Pa, Ta, Kha tawh na tuiphum un la, tua pen a min om ding ahi aw. Pa, Ta, Kha tawh na tuiphum un la, a min om ding ahi aw. Tua tawh kibang hi lel hi. A min om ding tak ciang a min bang Jesu hi ziau leh in ah, Kha in a gen Jesu min tawh kituiphumna hong zang uh hi cih tua i theih ding kisam hi. Tua tak ciang in ah, Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho pen personality om ci-in Trinity sangah kihilh hi. Kei zong sang na kai. God is a person, Son is a person, Holy Spirit is a person ci-in ah. Tua leh a person hihna leh mittang a muh theih in bangci kilak thei mawk hiam? Pa hihna kuaman lak thei lo hi. Kha hihna kuaman lak thei lo hi. Tapa bek kilak thei a, tua Tapa Jesu kici hi. Tua ahih manin Pa kilak thei lo, Kha kilak thei lo, Jesu i lah theih tak ciang, Jesu in keima sungah Pa in a, Kha in a, vekpi in om ci-in hong gen zo ta ahih manin, kei nong muh leh Pa mu. Tua ahih manin Johan a lian 10 neu 30na, I and my Father are one ci ahi ve. Tua ahih manin grammar ni ci leng, I and my Father are two ci leh kilawm ahi maw. A hiang two ci lo, one, bang hanga one? Tua one in hihna nampi tampi tak na na nei in ah, Jesus nature i cih pen hih sungah, one sungah bang zong om hiam cih pen tampi tak, tuncingpa hi ei, tukongpi hi ei, tua takteh lampi hi ei, thuman thutak hi ei, kumpipa hi ei, Emmanuel hi ei. Ahi na, min tampi tak na na nei in tua manin, R verb form na zangin, hih verb form in a one salong gen nuam loin a sunga hihna khempeuh a gen nuam ahih manin ah, hih Jesu zong hihna kimtakin om a cihnopna na hi. I and my Father are one. Manglai na en leu cin, I and my Father are two ci le grammar ni ci a man maw. Ahi Pasian thusim kuama tel zawh lo a kiselsim Jesu sungah hihna namkim a omna hong lak nuam ahih manin, I and my Father are one ci na na gen in, tua taksa a kimu thei Jesu bek sungah Pasian hihna kimu thei, Kha hihna kimu thei hi ci-in Jesu mahmah in kei nong muh va le Pa mu, Johan a lian 14 a neu 11na ah. Tua ahih man tua lo ngal Pasian dang na om lo hi cih pen i theih ding kisam hi. Tua ahih man dentak ciangin ah Sia Mung zong a hong telcian nadingin ah co-equal, co-eternal, co-existent cih pen Lai Siangtho sungah theologian ten i sin vek hi a, a hiang co-eternal, co-equal, co-existent cih pen denin a hong genna, amau Pa, Ta, Kha pen a kikim hi lo hi ci-in hong gen kik ahih manin ah, tua pen i Lai Siangtho sim dante zong tawmkhat i etcian kik kei leh ei le ei i kitukalh khak ding kilophuai mahmah hi. Tua ahih man Jesu pen khat bek hi, Pasian khat bek hi, Jesu sungah Pasian hihna bukim om hi. Jesu na lawhna kha le Pasian min hi. Jesu, God i cih pen the title hi in, common noun kici in ah, a hiang Jesus i cih proper noun na hi in ah, common noun cih tak ciang Pasian i cih ziau pen dawi pasian zong om hi, sumtawng pasian, konghuang pasian om hi, phaitam pasian zong om hi, Pasian hi in, Elohim a plural form a lak uh ciang tua na hi in. Tua ahih man thum cihna hi peuhmah lo in ah, hihna tampi tak a na neihna. Tua Pasian in a proper noun ah Jesus kici in ah, tua Jesus pen i Gumpa, i Tanpa, i Pasian, amah lo ngal Pasian dang om lo hi cih tua teng kong gen nuam ahi. Dentak ciang ka dot ding om in ah, den in ah i cih pen Trinity cih himhim pen Lai Siangtho sung om lo a, three person cih zong Lai Siangtho sung om lo a, tua pen theologian ten i bawltawm ahih manin ah, hih pen Lai Siangtho basic taka pai a hoihtak i et ding thupi hi. Lai Siangtho sungah omte zong kibehlap thei loin, kipaikhia thei lo hi. Mangmuhna a lian 22, a neu 18, 19na sungah, hih Lai Siangtho sungah kammalte a behlap ahi zongin, a paikhia ahi zong a om a leh, hih Lai Siangtho sungah hamsiatnate ama tung tung ding ci ahih manin ah, a om lopi khat thumgawm Pasian ci i behlap a leh Lai Siangtho sungah hamsiatnate i tung tung ding hi. Tua ciang a om lo three in one ci zong i hih khak a leh i tungah hamsiatna hong tung ding hi. Tua man a omsa hi, keimah lo ngal Pasian dang na ma kei un, keimah bek mah Pasian ka hi hi. Keimah in Pasian om lo a, kei khit ah Pasian om lo hi. Jesu in zong keimah in Pasian om lo a, kei khit ah Pasian om lo hi. Keimah sungah hihna khempeuh kim hi. Jesu bek Pasian hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Nakpi takin lungdam hi. Tui a tam thei thei na dawn uh sia, nang a keu leh. Tui na Sia Mung No in ah, sia le minute 15 sungah a gen thute, nena minute 10 sungah hilhcian thute hi lo maw? Minute 15 sungah a gen thute, Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci ahi zongin ah, ama i lunggulhna, ama hoihsakna bangin ah hong gen dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Lai-ah, gen ding tampi om, a masa pen in ah kong gen ding in ah, Trinity i cih ciangin ah Pasian thum hi lo hi cih kong gen kik ding hi ing. Trinity cih ciang monotheism kici in ah, Pasian khat hi in ah, tua khat hihna sungah Pa, Ta, Kha Siangtho om hi. Bang hang hiam cih leh tua pen ei nial theih lo hi in ah, a bang, Lai Siangtho in ah gen ahih leh a gen hi mai in ah tua ka up ding hi mai a, ahi hang Lai Siangtho in cih hi kici thei lo hi. Tua khit tak ciangin ah, khan gen pak ning in ah, gentehna in ah, Lai Siangtho Pasian thum ka cih ciangin ah, hih tawh genteh nuam pak hi ing. Bang hang hiam cih leh, thumgawm Pasian ka cih ciangin ah, kei leh Trinity ka gen ciangin ah, hih pen triangle kici in ah, hih triangle pen khat hi. Ahi zongin hih khat in ah kiu thum nei hi. Tua man hih kiu thum nei ahih manin triangle thum kici ngei lo hi. Tua tawh, tua dan mah in ah analogy ka zat ahih manin ah, Pasian pen triangle khat ahih mah bang Pasian khat hi. Ahi zong tua khat sungah Lai Siangtho in ah Pa pen Tapa hi lo a, Tapa pen Kha Siangtho hi lo a, Kha Siangtho pen Pa hi lo hi cih siangtakin hong lak ahih manin ah, hih kiu thum a neih dan mah in ah, Pasian i cih pen siapa in ah Pasian thum dan khat in ah hong gen kha zel ahih manin tua hong gen ka hi a, Pasian thum hi lo in ah, there is only one God, Pasian khat bek hi. Being cih, category cih, person cih, personality cih ciangin ah, person a piangsakna in bang hiam cih leh ngaihsutna nei ding, thu khentat thei ding, Jesu mahmah in nasa, thuak thei, gilkial, Topa, Pa aw, hih tawh kipelhsak in, ngaihsutna nei ahih manin tua pa pen kinial thei lo a, tua mah bangin pa in zong a itna lak ahih manin ah tua kawmkal sungah Pa, Ta, Kha Siangtho ka cih zial pen in ah amau relationship to each other ci-in ah khat le khat a kizopna, khat le khat a kihona ah kimu ahih manin tua pen a thupi pen bang hiam cih leh Lai Siangtho in ah bangci hong lak hiam, Lai Siangtho in ah bangci hong lak a hiam cih et ding hi zaw in ah, kei deihna hi dan hi in ah, God is not one person. Pasian pen mimal khat hi lo. God is tri-personal. Pasian pen mimal thum ahi hang, tua pen mihing ngaihsutna tawh Pasian pen a kiciangtan thei lo hi in ah, mihingte pen ngaihsutna kiciangtan ahih manin ah Pasian thu i gen ding ciangin ah a haksa mahmah ahih manin ah kidop ding. Tua manin ah Pasian thum cih om ngei lo hi in ah, Pasian khat bek, khat hi sawh, Pa, Ta, Kha Siangtho. I tekin zong um hi hang. Kha Siangtho hong pai in ah, Kha Siangtho i sang a, Kha Siangtho in ah na khempeuh hong hilh in, Lai Siangtho sungah i tel loh thute hong hilh in, i dah ciang hong hehnem hi. Jesu Khazih in singlamteh tung hong si in ah, i mawhna khempeuh hong tan in ah hong si a, Pa Pasian in na khempeuh, tua mihingte i khialhna mawhna khempeuh Jesu tungah, a Tapa tungah suan in ah tua teng khempeuh Jesu a muh ciangin nang le kei a suakta, nang le kei midik a tang ahih manin tuni in ah amau nasep zong kibang lo in ah, Pa nasep pen thugel le vaihawm hi in ah, Tapa in ah na khempeuh eite a ding hong sepsak in ah, Kha Siangtho in ah i tel loh thu khempeuh hong hilh cih tuni in ah, tua gen ding a, tua khit teh siapa in ah Thuhilhkikna lian 6 neu 4 hong la in ah, tua zong pen Israelte kiangah eite Pasian in Topa khat bek hi cih pen ken a sang mah hi in ah, Lai Siangtho sung cih mah bangin ah eite Topa pen Topa khat hi, ahi hang hih sungah khat cih pen den a kong sim mah bangin ah echad kammal kizang hi. Hebrew Lai Siangtho sungah, Hebrew kammal sungah pen khat cih pen thum, nam thum in ah om in ah, tua sungah yachid a kici, khat linlian, khat linlian genna khat om in ah, tua khit ciang compound mate, unity, nih le thum hi dan a genna, echad a kici kammal kizang in ah, gentehna den a ka gen, one team. Gentehna ah one family cih pen innkuan khat i cih ciang a, tua innkuan pen en mimal khat ci a um lo hi ve. A limlim ah pen khat a om hang a, tua a innkuan sungah pen nu om, pa om, tate om cih i lungsim ah theihsa hi. Tua manin hih tawh kong genteh mah bang a, Pasian khat hi ciang a, Pasian pen one person a ci hi lo. In ahi hang, tua Pa, Ta, Kha Siangtho pen a tawntung, a tawntung a om kei leh Jesu pen Pasian kici thei lo ding. Amah pen a tawntung, a tawntung a om in ah, Johan a lian 1 neu 18na sungah Jesu, Pa Pasian hong kilangsak pen amah hi. Tua manin ah, amah in ah pen, Jesu in ah Pa Pasian i vangliatna khempeuh hong kilangsak ahih manin ah, Jesu in ah, kei nong muh leh Pa a mu hi uh teh a cih pen, amah le Pa pen a kizakimna khempeuh a kibang vanglian tawntung ahih manin, amah i muh nak leh Pa mu hi a, hang pen Lai Siangtho in ah cikmah hun in kuaman Pasian mu ngei lo hi ci hi. Tua manin Pa pen kimu ngei lo hi, Kha Siangtho zong kimu lo hi. Ahi hang ah Jesu pen pumpi hong piang ahih tak ciang a kimu in ah, tua hangin ah mihing hong suak in ah, mihing bangin hong piang in ah, tua hangin ah eite in ah gupkhiatna ngah hi a. Jesu in ah, siapa in ah, Jesu in ah one nature nei ci, tua pen ken hilh, gen nuam e, Jesu in pen two nature nei hi. Nature hihna, two nature neihna, mihing ahihna le Pasian ahihna hi in ah, mihing ahihna ah a gilkial theihna, a dangtak theihna, a ihmut suak theihnate hi in ah, Pasian ahihna ah pen micina damsak theihna, dawite hawlkhiat theihna le na khempeuh a sep theihna Pasian ahihna hi in ah, ahi hang one person, one personality. Jesu in ah personality nih nei lo in ah person khat bek, kei khat theih mah bang a, tua dan hi cih zong gen nuam ing. Tua manin ah mihing zong gentehna na gen pak le hang, kei mihing kei ka hi hang a, kei sungah zong pen ka ngaihsutna, ka lungsim, ka pumpi, ka kha om in ah, ahi hang tua teng pen cikmah hun a mungno thum kici ngei lo a, khat hi in ah, khat na nutsiat a, khat na lakkhiat leh pen, tua pen Pasian man hi thei lo ding. Tua man amau teng pen ei Lai Siangtho tungtawn i et tak ciang a kimu thei ngiat lo, kimu thei lo ci, sorry. Ei Lai Siangtho tungtawn i et tak ciang a, a kikhen thei ngiat lo, pum khat ahihna uh tua hong lak hi in ah, tua tak ciangin ah, tua manin ah, Kolosi a lian 2 a neu 9na sungah a gen mah bang a, Jesu pen tua pumpi sungah Pasian hihna khempeuh om hi ci, tua pen sang lua, zahzah sang kai ve. A hang pen Pasian ahih ciang a, tua pumpi ahi, leitung pumpi, Hebrew a lian 10 a neu 5na ah, Topa Pasian in ah, kei a dingin ah, Jesu in ah, kei a dingin ah pumpi nong bawlsak ci ciang a, tua pumpi pen a kuan bawlsak, Pa Pasian bawlsak, a kua a ding, Jesu a ding. Tua mah Mary gil sung pan suah ciang a, tua pumpi hong lai, mihing hong suak in ah, mihing bang hong piang in ah. Tua manin ah, a vantung ah pen Pasian khat bek mah kimu ding hi a, Pasian thum ken ci ngei lo hi ing ci. Tua hong correct kik ning in ah, Pasian thum hi lo in ah, Pasian khat. Ahi hang thum, Pa, Ta, Kha Siangtho. Tua pen Lai Siangtho i hong gen, Lai Siangtho i hong hilhcian ahih manin ah, ken kei up, kei ngaihsut cih sangin ah, Lai Siangtho bangci hong kilak hiam cih tua i gen ding, Jesus is one person but two nature maw, tua pen i mangngilh ngei loh ding. Tua man Johan masa sung mah kuaman Pasian mu ngei lo, man hi kuaman Pasian mu ngei lo, Johan in zong a gen mah bang kuaman Pasian mu ngei lo. Tua tak ciang Jesu in ah, kan gen lai ning in ah, Jesu in ah, siapa in ah ma, kei le Pa, kei sungah Pa om, Pa sungah kei om. Tua man Pasian, Jesu Pasian khat bek hi ci ahi ve. A taktak a i gen ding pen bang hiam cih leh, Jesu in keiman Pa ka hi ci lo. Pa in kei in ah Jesu ka hi ci lo. Kei sungah om, ama sungah kei om cih ciangin pum khat ahihna a gen ahi ve. Pum khat ahihna a gen hi in ah, Jesu pen Pa suak cih bang hi lo. Pa pen Jesu suak lo. Aman Pa sungah kei om in ah, kei sungah Pa om ci ahi ciang tua pen pum khat ahihna. Bang tawh kibang hiam cih leh, nupa tawh kibang ahi ve. Nupa pen i kitensak ciangin amaute nih nih hi nawn lo, khat hi ci ahi ve. Bang a khat hi ci. A hang la nih la hi sel ci. Tua idea a la hi in ah, tua manin ah khat nih hi in ah, ahi hang nupate zong pen nih ahi hang a, a pasal pen a zi suak ngei lo. A zi pen a pasal suak ngei lo. Ahi hang pa pen pum khat. Tua pen Pasian zia tawh kibang mahmah ahi ve. Tua ciangin, tua man Pa Pasian na khempeuh gel, Jesu in kei tang ding hong si, singlamteh tungah ka mawhna hong maisak, hong tankhia. Kha Siangtho in nisim ka nuntakna ah lam hong lak. Tua pen a thupi lua, Khristiante upna laigil pen hi ci pen Trinity cih Pasian pianzia maw. In, tua manin ah, Pasian pianzia a gen hi mah bangin, tuni in ah i mipi kuamah takin ah i telsiam dingin ah, Lai Siangtho pen, Lai Siangtho bangci gen hiam cih en zaw in ah, ken bangci ngaihsun ka hiam, tua in tua cici hi lo hiam, tua in tua cici lo cih sangin ah, Lai Siangtho in ah Pasian pianzia bangci hong lak hiam ka cih mah bangin, mittang langkhat ci a, langkhat bek tawh en ding hi lo in ah, i mittang nih hong in ah, Piancil pan Mangmuhna dong limtak a hi dan a, i et kim tak ciangin, the nature of God a kici Pasian pianzia kilang ahi ve. Tua ciang ciangin, tua bangin kei hi deih i ngeih, hih mun san tak bek deih i ngeih. Hua khat ahihna bek la ding, hua thum cite pai ding cih dan te pawl hi lo ding maw. A vek a lakim ding in ah, tua ciangin i et tak ciangin Trinity bek mah kipin kho ahi ve. A hang pen in ah Pasian khat, thum ahi ciang Trinity in ah pen Pasian khat bek om ci. Ahi hang a thum zong kimu ahi ciangin, koi mun koi mun Lai Siangtho kammal kawk ta lecin Trinity bek mah kip. Tua manin ah a dang oneness pen tua Lai Siangtho in ah hong lak thei lo ahih manin ah, en i um phial zongin, na i up leh, siapan a up leh a up ding pen ama thu hi, ken zong a hanthawn thei lo hi. Ama up ding pen ama up ding hi a, a Lai Siangtho in ci lo ahih manin ah ken a um lo ka hi a. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho in ah kei gen mah, kei gen mah kipsak in ah, hih dan in ah um in ci ahih manin ah, ka sang siam zong ka sang siam, ka tel zong ka tel zo, kei zong a pen ka up liuliau ding hi mai. Tua pen vantung ka tun ciangin a thak a a tel ding hi pan hi ing. Mihingte pen kiciangtan ahih manin ah, thu khempeuh theih loin i upkhawm ciang ding kithei ahih manin ah, tuni in ah mimal kim a kuamah tek zong kong hanthawn nuam a, Lai Siangtho in bangci gen hiam ci in ah, i kan cian a mawte i tel cian ding pen a thupi mahmah ahihna thu le, Lai Siangtho i tua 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 cih sangin a vek a gawm tua en kim a, mit lang nih hong a, en a, kan cian a, bang taktak hiam ci a, i gen ding tua hanthawn nuam ing cih hi in ah, nakpi takin ah ka lungdam in ah, Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Thupi thei siate, hun zahtak in ah a gen ningte uh kician takin hong gen thei, nakpi tak i lungdamna khutbetna tawh khat vei lak kik phat dih dih guai. Sia Mung in ah maih khat na na tawi hen la. Tu in ah Q&A sung hi ding in ah, Sia Sangpi in lai hong hawmsak khin mate, hong hawmsak hen la, dotnop na neih uh a leh i dotna i at dan ding pen gentehna in ah Sia Lian in hong dawng hen. Thu Sia Lian cih thei, mate thu Sia Mung cih thei. Tua na dotnate uh na na at un la, den ciang Sia Sangpi man kaikhopsak in cin, Pa Khante tawh hiah amau hong kaikhawm kik in cin. Tun ahih leh Sia Mung No in ah a dotnop bangbang thum, a masa dot ding khat dong masa hen la, tua takteh Sia Lian hiah hong ding ding a, tua dotna pen countdown te in ah minute 4 ciang tawh hong patsak uh hen la, a dot khit tak ciang a, a dawn hun a maw, countdown pen answer a kipiak hun ciangin ah countdown kipanpan ding hi cih tua kigen nuam hang in ah, in Sia Lian in ah maih hong la hen la, hiah pulpit ah hong ding hen la, Sia Mung No in ah a dotnop bangbang khat dong ding, minute 4 sung phi ding, A nihna dong ding minute 4 sung phi ding. A thumna dong ding minute 4 sung phi ding. Khaunaungte in ah Sia Lian in a dawn theih ding tak ciangin ah nong patna dingin ah hong thum ing ei. Lungdam ei leh, Sia Mung dotna hun hisak ni leh. Khut bengna tawh muak ni leh. Kong dot ma-in ah Lai Siangtho hong sim dingin ah tung tung tawh hong dawng ding ing. Limtatna ngai lecin Hebrew a lian 1 a neu 3. Tua Tapa in Pasian minthanna vang hong tangkhiasak a, Pasian lim taktak mah hong pua-in, ama kampauna tawh leitung vantung buppi pai-in a kip hi. Mihingte a mawhna panun a siansak khit ciangin vanglianpipa Pasian taklamah vantungah a tu hi, ci. Mark 16, 16 kong sim lai ding hi, tua tawh kizui-in. Tua bangin Topa Jesu in amaute tungah thu a gen khit ciangin vantungah kilato a Pasian taklamah a tu hi, ci. Siapa kong dot ding, tu laitakin ah Jesu koi lai-ah, hih Lai Siangtho tawh tungtawnin ah Jesu koi lai-ah tu a, koi munah om a, tua khit ciang hih Lai Siangtho tungtawnin mimal bangzah na mu hiam? Lai Siangtho i et takteh taklam cih tawh kisai in tua pen. Denin ah ka genna nature, Jesus nature, divine nature, human nature nih om khin cih gen hi khin a. Kolose lian 2 a neu 9na sungah Jesu Khazih sungah Pa Ta Kha hihna kim khin. All the fullness of the Godhead cih ciang Pasianpi hihna khempeuh kim khin ci-in ah tua teng a siangsa in ka ngaihsun a. Taklam cih tawh kisai pen kibuaipih mahmah in ah, Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Mate 46:46na sungah, tua ciangin Jesu in nangmah in tua mah na ci kha ding, na ci kha hi. Ahi zong note khempeuh kiangah ka hong gen in ah, vanglianpa taklamah mihing tapa omin mei tungah a hong paina na mu ding hi. Hih tengah Pasian taklam cih leh vanglian taklam cihna om in ah, taklam khut himhim pen vangliatna gen nuam hi cih khatna i theih ding kisam hi. Tua hi ciangin ah Paikhiatna 15:16na sungah, Topa aw, na taklam khut thahat in minthang a, Topa aw, na taklam khut in galte a thehthang hi. Tua ahih man Topa khut taklam va leng valval in galte thehthang cihna hi lo a, Topa vangliatna gennopna hi. Na vangliatna tawh nangmah in na langte na lawnthal gawp hi ci-in ah Paikhiatna 15:7na zong na gen hi. Paikhiatna 15:12na ah na taklam khut na zan a, leitung in amaute na omvalh hi ci-in ah taklam khut ci vangliatna hong gen hi. Sam Lai Siangtho lian 17 a neu 7na ah, amau galte khang panin nang hong belte a honpa aw, na itna kip lamdang takin hong lak in ci-in ah, na itna kip hong lak in ci ei Zolai ci, Manglai ah, show me your power, by your power hand ci ahi ve. Tua ciang na taklam vanglian khut tawh hong lak in ci, na itna thu hong lak in ci-in ah na gen hi. Tua man taklam limlim a gen tak ciang vangliatna, minthanna, pahtawina, biakpiaknate gen nuam hi a, Pasian in taklam na va nei veva in tua taklam khut ah Jesu va ding a va tu cihte hi lo in ah, Sawltak a lian 7 a neu 59na sung a sim leng, Stephen zong a sih laitak in ah Jesu in Pasian taklam a dingin om in ka mu hi ci-in a nuai ah en suk leng, aman Stephen in a tuh laitak in ah Pasian samin Topa Jesu aw ci hi. Tua man Pasian a tuamin om in ah, Jesu a tuam a om hi leh, Pasian a sap ciang Topa Jesu aw ci lo ding a, ka Pasian aw ci ding a. Tua man Pasian a tuamin om lo in ah, Jesu zong a tuamin a om lo manin, Pasian a sap tak ciang Topa Jesu aw na ci hi. Tua man taklam khut i cih tak ciang ah, Pasian taklam khut a om takpi a Jesu tua taklam a ding cihna hi loin, Pasian vangliatna Jesu sungah kimtakin om a, tua Jesu in vangliatna kicing nei hi cih nopna hi. Late 48:10na sungah Pasian aw, na min in leimong dong a zelh bangin nangmah hong kiphatna in zong a zel hi. Na taklam khut gualzawhna tawh a kidim hi. I Topa gualzawhna in taklam khut gualzawhna bek hi lo in ama gualzawhna hi a, a hiang tua gualzawhna khempeuh taklam khut pia hi. Tua man tua taklam khut gen tak ciang taklam khut a va ding tentan pa veilam ah Pasian a om ci lo in ah, Pasian vangliatna Jesu tungah om, ka vangliatna khempeuh nang tung kong pia hi cih bangin ah Jesu vangliatna pulak nuam hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua tawh kisai in ah Sia Lian i phina Sia Mung No in ah a hilhcian nop leh minute 2 sung hong pia ni. Khau nong te minute 2 sung pia bo tua Sia. Ding suak le lo Sia Lian phamawh hi, ding suak le lo. A ding suak le ding maw. Okay. Tua ama phi dan a lungkim lohna, kicing lohna sakna, minute 2. Okay. Kei kong dot pen mimal bangzah na mu hiam kong ci hi in ah, nang a mimal muhzah hong gen lo in ah, nang deih teng, hua pa Lai Siangtho sungah teng gen in ah, ahi zong kei kong dot pen Pasian taklam, tua Pasian cih leh a taklam a tu Jesu a cih pen, i ci en lehang pen mimal nih, mimal nih om ahih manin ah tua in ah kei Trinity cih thu pen hong kipsak mahmah hi in ah, hih thu zong pen ahih leh tangtawng pek a, vantung a thu ahih manin ah, leitung thu hi lo ahih manin ah, tua na gen thu, na nong simpiakna Pasian taklam ka cih pen ken tua a taklam a tupa le tua Pasian, tua tegel i limtak i et tak ciangin ah amah i a noun pen two nouns, tua ahih manin ah tua tegel pen nih, bangci bangin ah i gen zong a nih kimu ahih manin ah hih mun in ah pen kei i gen thu Pasian, Jesu le Tapa le tua Pa Pasian omkhawm ahihna pen limtak a hong kilang hi cih tua kei muhna hi. Lungdam ei le, tun dotna nihna. Tua tawh kizui pian mah dong ning in ah, Johan a lian 17 a neu hong a, hih zong pen thupi mahmah khat ahih manin ah kinial thei lo thu khat ahih manin ah, hih lai-ah Johan a lian 17 a neu 5-na ah Jesu thugen, Jesu in ah mi nungzuite a dingah a thungetna hi in ah, tua thungetsakna sungah, Johan a lian 17-na sungah, a neu 5-na sungah Jesu in, Pa aw, leitung a kipiansak ma-in ci, hih pen leitung pian ma-a thupiang hi in ah, nang tawh i neihkhawm ci in ah, neihkhopna khat a gen hi in ah, na pianzia, Mang Lai Siangtho sungah glory, minthanna, nangmah tawh i neihkhop, na pianzia tu mahin, na pianzia mah tu-in nangma omna munah a hong pia ta in ci ahih manin ah, tua tu kizui in ah hih lai munah mimal bangzah na mu a, tua hi teh bang hun a gen hiam? Hih tengah Mate Johan 17-na sung i sim takteh, Topa aw ci, Pa aw, kei hong pahtawi inla, nangma min ka thansak theih nang ci in ah, nih dan a hong kimu in ah, hih teng i et takteh, I have manifest your name to the men whom you have given me. Out of the world they were yours, you give them to me, and they have kept your word. Ci in ah hih teng i et takteh, Pasian i cih pen a kimu thei lo Pasian hihna tawh kam hong pau a, a kimu thei Tapa tung mite muh theih dia hong gen hi. Tua mite muh theih dia hong gen Tapa tungah a Pasian hihna hong kilang a, Johan a lian 1 neu 18-na, den a i genna sungah a Pasian personality, pumpi a taksa a muhna kigen thei thei lo in ah, Pasian pen a kimu thei lo hi ci. Johan a lian 4 neu 24-na, Pasian pen kha ahi hi. Amah biate in lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi ci. Johan a lian 1 neu 28-na, Pasian pen kuaman mu ngei lo hi ci. Mu ngei lo cih khit nungsang a omdan a i gen pen Lai Siangtho tawh kituak nawn lo hi. Tua man taklam khut den a i cih pen nih a om lo ahih manin tua Jesu in vangliatna tawh kidim, Pa vangliatna khempeuh kei tung kipia ci in ah, Luka 24 sungah gen bangin ah, vangliatna khempeuh kei tung hong kipia hi ci in, Pa in vangliatna khempeuh Jesu tungah piak takteh, taksa pumpi hihna khat bek hi napi in, Pa hihna le Ta hihna nam nih in hong gen kop tak ciang tua pen min two person kisa tawntung hi. Tua man hihna nam khempeuh hi nawn zong ci in ah, nang in kei tung hong piakte amaute tung thu ka pia ding a ci in, eite tung piak sawn tua thu in, tua thu hong piak sawn pen i upa le Jesu a umte in Pa a um zong ci in ah, a dang om a hong gen nawn lo, kei nong muhna uh le Pa mute ci in ah, Johan 14 sungah gen bang tektek hi. Tua Johan 14 sungah genna, sawltakte zong tua dan mah na na buai uh in ah, Pa, Pa ci zel ve ci in, Topa aw, Pa hong lak len ka deihna uh cing in teh ci in, a Pa dang om hi zenzen leh Jesu in na hih ci nawn lo ding hi. Jesu in Pa dang om zenzen leh tu laitak Pa kimu thei kei, vantung nong pai uh tak ciang kimu thei pan in teh ci leh kilawmsa kei ve. A hiang Pa dang om lo ahih manin ah, nang tawh tu tanvei omkhawm in hong thei nai lo lai na hiam ci ve Jesu in. Johan a lian 14 neu 8-na sung maw, 8 kuan Philip in ah ama kiangah dong, kuana so Jesu in, nang tawh tu tanvei i omkhawm hong thei nai lo nai na hiam? Kei hong mu mi in Pa mu hi. Kei hong thei mi in Pa thei hi. Kei sungah Pa om a, Pa sung kei ka om hi. Kote nih hi loin khat bek ka hi uh hi. Pasian kimu thei loin a kimu thei Jesu pen i Pasian na hi hi. Tua ahih manin ah Jesu in Pa dang i cih pen taksa pumpi a nei nawn lo a, tua Pasian a kimu thei lo mi bang a hong paisuk takteh Jesu ci-in a muh theih a hong om Jesu hi a, tua Jesu pen si-in kivui-in thokik a, a thawhkik tak ciang Pa ziat lamah tu-in om cih tak ciang a Pa mangmu khempeuh in Pasian om in a a taklamah Jesu tu ci-a mu loin, Pa ziat lamah Jesu ka mu ci-in ah a sap tak ciang Jesu aw ci-in a sap bangin ah Pasian pumpi khat bek kimu in ah, tua in ah sua vangliatna in tuam ahihna hong gen nuam na hi hi. Tua ahih manin tengah Pa le Ta nih a om khawm hi loin, Kha hihna le taksa hihna a gen khawm hi ci theih ding kisam hi. Kha hihna pen spirit being cin kimu thei lo a, taksa hihna pen human being cin kimu thei hi. A kimu thei lo pumpi pen a kimu thei ah Jesu kici a, nih hi loin khat bek ahi hi. Kician hia? Lungdam ei le, Sia Mung No in ah Sia Lian hilhcianna, kicianna sak lohna minute 2 sung hong gen kik aw le. Kei kong dot pen in ah, mimal bangzah ka mu hiam ci-in ah tua zong a dawnna ngah keng in ah, hih lai-ah i tak ciang Pa aw cih ciangah my father nih a kiho hi in ah, tua pen kinial theih lo hi. Tua ahih manin ah Pa aw, tu in ah leitung pian ma-a, van le lei a kipiansak ma-a nang tawh i neih khawm cih ciang vangliatna pen i theih Lai Siangtho sungah den a ka gen mah banga a tawntung, a tawntung a om ahih ciang tua teng khempeuh ka neih khop, amah tua teng nusia a leitung a hong pai hi in ah, tua manin ah Pa aw, nang tawh i neih khop vangliatna tu in ah hong pia in ci ahih manin hih munah pen tawntung tawntung a, Pa le Ta a om khop tawntungna le minthanna tawh kidim tawntung ahihna pen kilang mahmah in ah, koi koi i gen zongin ah Jesu pen mit tawh kimu mah hi a, hang pen leitung hong pai mah in ah vanah kha tawh om a, ahi zongin leitung tuaksuk tak ciang mihing pumpi hong la in ah, tua mihing pumpi hong lakna tungtawnin eite in ah i mu thei a, vantung i kah ciang zong tua Jesu bek mah pumpi, physical body a kici minthanna pumpi nei manin ah, tua hangin ah tuni in ah, hih mun santak ah pen mi nih om bang ci-in ah hih tin na lumlet zong a, Pa, Ta om khawm ahihna le, tua ahih manin den a ka gen zel mah bang Siapa in ah, Pa sungah kei om a, kei sungah om a, kote khat hi ung, man hi, ci nopna, Pa pen Tapa piang lo hi, Tapa pen Pa suak lo hi, a nih uh a pum khat hi, pum khat ahihna thu gen hi, Pasian khat hi, a yang Pa, Ta, Kha Siangtho kilamdang in ah om hi, cih tua ka gen thei lai dia tawtawm. Lungdam hi, Carlo. Dotna thumna, Sia Mung No in ah hong dong leuleu le, a tawpna ding hi ta maw, Sia Mung No tung panin dotna tawpna ding ta. Ai ve le, kong dot ding in ah, Philippi a lian 2 theihsa i ni in ah, Philippi a lian 2 a neu 5 pan 8 sim ning in ah, ciang kong dot nopna thu gen ning in ah, kingah mate, hi hun ci om na, tua ka genna Siapa om kei mate, kisim thei ding maw? Kisim lo, no tan vei dong thei. Ok. Philippi a lian 2 a neu 5na panin ah 8na sung i simsuk tak ciangin ah, hih pen Paul in ah Philippi khuamite tunga hanthotna a piak, Christi Carmen a kici la hi in ah, tua sungah hong sim ning in ah, a lian 5 pan. Note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in, a neu 6na ah, Jesu Khrist in Pasian pianzia nei, a Greek lai-ah huparkon, huparkon cih ciangin ah participle hi in ah, tangtawng a om, tun zong om, mailam ciang zong om lai ding, a tawntung om ding cih existing mate, tua gen hi in ah, na pianzia, Pasian pianzia tua Jesu Khrist in nei napi-in Pasian tawh, tawh ciangin ah preposition a kici kammal zat nih kigenna ah, omkhawm tawntung kigenna ah kizang kammal hi in ah, Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Hegeseto, hegeseto cih ciangin ah consider, a ngaihsun cihna hi in ah, cinopna Pasian tawh kizakim ding ngaihsun lo hi ci. In a neu 7na ah amah kiniamkhiat a ci. Hih munah ei kammal in ah kiniamkhiat cihna, a Mang Lai Siangtho sungah empty himself, ahih kei leh ekenosen, tui bang hi leh hai sunga a om pen i buakkhiat dan a, amah le amah kihawmsak in ah ci. Ngaihsutna neih khit teh kihawmsak tawm a, nasem lim a hong pua hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, tua mihing bang hong kibawlna pen i theihsa hi. Tua incarnation a kici, Mary gil sung pan a hong suahna, tua mi mah hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun hi ci. A neu 8na, amah hong kiniamkhiat a, humble maw, singlamteh tung nangawn ah sih ding a ut hi ci. In ah tua thu tawh kisai in ah kong dot ding pen ahih leh, Pasian tawh kizakim ding a ngaihsun, hegeseto a ngaihsun lo leh kiniamkhiat, ekenosen, empty, tua pa kua hi a, bang hun in ah hih thu ngaihsun hiam? Telsiam hia? Na khaw deuh. Na dotna pen a kicianin hih pa ken zong na dotna tel kei bang a. Hih lai-ah Jesu Khazih thu a gen hi in ah, hih lai Jesu Khazih pen amah le amah kiniamsak in ah Pasian tawh kizakim ding pen ngaihsun lo. A ngaihsun lo khit ciang kiniamsak tawm in ah, a hun maw, time period kong dot hi in ah, a time le tua a ngaihsun pa, tua sentence khat a le ci mai ni in ah, tua bang a kiniamkhiat a ngaihsun pa le bang hun ah hih thu piang hiam? Lungdam ei le, Sia Lian Hun. Philippi a lian 2 a neu 5 pan 6-na i et takteh, tua Pasian khat bek pen Pasian hihnate nusia kei ning in, mihing bang va piang ning in, ci-in ah tua pen Isaiah lian 9 sung hong genna ah tapa khat a hong piang in, tua tapa a min pen lamdang, thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi ci-in a min na phuak a, tua Pasian hihna khah kei ning ci-in a gen pen Pasian hihna hong khah in mihing hihna hong piang a cih pen Jesu leitungah mi bangah hong pian hun laitak hi a hun maw? A hun pen tua hun leitungah hong pian laitak dinga a pian dan ding thu Jew-te in a genna BC 700 lai a genkholhna maw? Tua ciang Philippi i cih pen sawltak Paul lai at hi in ah, BC 60 kimah at hi in, hih pen Jesu pian dan hong gen kik in ah Philippi pawlpite hilhcianna hi in, hih Jesu pen Pasian kim lai, Pasian hihnate lencip ning ci lo in ah, mihing hihna hong tuaksuk in mi bangin hong piang hi cihna thu hi a, a Pasian hihna khah in mi banga hong pian takteh a kimu thei lohna pen kimu thei a hong pai a, a kimu thei lohna in eite hong gum thei lo a, a kimu theihna in hong gum thei a, manin a kimu thei lohna pan kimu theihna hong paina hi in ah, tua a kimu thei lohna hong pai, hong kimu thei a hong pai tak ciang Jesu kici in ah, a hiang min dang nei Emmanuel zong na nei khin ci-in kong gen a, tua Emmanuel hihna in Pasian hihna le mihing in ama tung om kip cihna hi in ah, Pasian nih le thum a gen nuam hi lo hi. Timote masa lian 3 neu 16-na bang ci hiam cih leh, Pasian in mi bangin hong kilangsuk a ci. Pasian mi bang kilang a, tua pen vantung mite in mu hi ci. Kha Siangtho in teci hong pang hi ci in ah, tua Pasian mahmah pen mi bangin hong piangsuk in, mi hong pianna Jesu kici in, tua Jesu ahihna taksa pen taksa pumpi hong kilahna in, Pasian hihna khah lo a mi bangah hong pianna lian na hi hi. Tua man Pasian hihna khah kei ning cih ciangin ah, a Pasian hihna nusia hi loin, a Pasian hihna mahmah leitungah mi bangah hong paipihna hi ngiat hi. Tua man a kimu le mu thei lo pen Pasian pen kimu thei Pasian hong tanna na hi hi. Tua man tua kimu thei Pasian a hong tangpa pen Johan laikhak masa lian 5 neu 20-na na gen in, tua Jesu pen Pasian taktak hi ci-in hong gen kik a. Tua man hih Jesu bekbek Pasian in, tua man Jesu in Mangmuhna 22 sungah, keimah in si ngei in a siangin a thokik mipa ka hi a, keimah in a kipatna ka hi a, a tawpna la ka om hi. Keimah in zong kuamah om lo a, kei khit ah zong kuamah om lo hi ci-in Jesu in gen a. Pasian in Isaiah 43-na sungah, keimah in a kipatna ka hi a, keimah in a tawpna zong ka hi hi. Keimah in kuamah om lo a, kei khit ah zong kuamah om lo ding hi ci-in ah, a kipatna le a tawpna pen nih om thei ngei lo a, khat bek hi a, tua pa pen mi bangah hong piangpa Jesu hi. Philippi a lian 2 neu 5 pan 6, 7, 8 i sim tak ciang, hih pen sawltak Paul in hilhcianna, Philippi khua pawlpite hilhcianna hi a, gupna thugenna ding hi lo zaw in ah, Pasian mahmah mi bangah hong pianna hi in, nih hi lo khat ahihna, a Pasian hihna nusia ngiat a mipum a hong tanna na hi zaw hi cih tua a tomin hong gen nuam ing. Tua ciang dena i cih Lai Siangtho Timote masa 3:16 ah Pasian pen mi bangin hong piang, kha hong kilang hi a cih tawh hong kituak hi. Kitelna. Rebel, Sia Mong No in ah minute 2 sung, Sia Lian hong dawnna, nang lungsim tawh kituah lohna ahi zong, hoih na sak zawkna minute 2 sung gen aw le. Hih Philippi a lian 2 sung i et tak ciangin ah Jesu nuntak zia, a Philippi pawlpite in ah Paul in ah Jesu pianzia, Jesu nuntak zia na zui un a cihna hi in ah, Jesu nuntak zia pen bang hiam cih leh Pasian hi napi in ah tua 11 sim leng tua Jesu mah pen minthanna tawh kidimsak in khuk khempeuh khuk ding in, amah pen Jesu in Topa hi ci a, mi khempeuh in bawl theihna khempeuh in bia ding uh hi. Tua ciangin ah Pa Pasian minthangsak lai ding hi ci ahi ve. Tua ciang ama minthan nangawn pen, amah i biak nangawn pen Pa Pasian minthansak nading hi in ah, hih mun ah Pa om in ah, Jesu om in ah, a gen nopna, ka den nopna pen in ah, Jesu pen a tawntung, a tawntung ah Pa tawh omkhawm a, tua mi bangah a hong pian mah a ngaihsun in ah, a ngaihsun khit ciang kiniamkhiat, a vangliatna teng ken pen Pasian hihna a nusia a ci hi lo hi. Pasian hihna tawh leitung pai hi. Ka deihna pen a vangliatna teng nusia in ah, a vangliatna khempeuh a nusia in ah leitung tuak a, a hiang leitung ah zong a vangliatna kilatna mual tungah a mel kikhelna nen leucin, tua pen ni bangin tang, vuk bangin pak ci ahi ve. Tua pen vantung leitung pai ma a, a vangliatna ahi ve. Tua pen tua laitakin ah hih a lian 2, tua Philippi a lian 2-na sungah Pa tawh Pasian tawh a kizakim a om. A yang kizakim dih a ngaihsun lo Jesu tua a dong nuam hi in ah, a hun pen in ah pian mi a hong suah ma ngaihsutna nei nih om in ah, ei ut ta le ut ta kei leng mawte, tua in ah hong lak in ah existing om lai. Ahih manin ah tua in ah tua kei gen hi. Tua ahih manin ah Pa la om, Ta la, tua Kha Siangtho, Pa le tua Jesu, Kha Siangtho mi bang hong pian ma a om, tua Jesu tua Tapa mawte, tua pen nih a om lam pen hih Philippi a lian 2 in ah siangtakin ah hong kigen in ah kitel hi cih tua kei dawn kikna hi. Lungdam ei. Nakpi takin lungdam, khut beng in ah lungdam kohna nei ni ei le. Siate hun zat dan siam in ah tu in ah Sia Mung No, ya pulpit ah hong ding ding a, in ah mah bangin ah Sia Lian in ah dotna thum dong thei ding hi. In Sia Mung No in ah minute 4 ta dawng in ah tua khit tak ciangin ah Sia Mung No i dawnna a lungkim zawh lohna, kicing a sak lohna Sia Lian in ah minute 2 tawh tua hong tawi le lo. Ken bel a pualam hong dong kei ning in ah nang gen sungah pawlkhat maw. Khatna ah i God the Father, God the Son, God the Holy Spirit dena Pa, Ta, Kha cih pen nang all are God ci-in ah, a yang Pa, Ta, Kha pen kibang lo hi. Ci zel ci-in ah all are co-equal, co-eternal, co-existent ci-in ah, a yang nang kibang lo hi nong cih kik pen a bangci dan ahi tam? Kibang lo ka cih ciang amau personality pen Jesu in a Pa kiangah Pa aw, 17 a neu 5 na en lek kik leng Pa aw ci-in ah, ciangah Mate lian 3 a neu 16, 17 en leuleu leng zong hih in ka Tapa ka it mahmah hi ci ahih manin ah tua kawmkal sungah pen kibang cih om thei lo hi. A hang pen itna a manphatna pen in ah nih om khop ciangah itna manpha ahih manin ah bangbang in ah i ci zongin ah tua hangah Pa le Ta a kibat lohna, Kha Siangtho tawh a kibat lohna pen Kha Siangtho a tungah om in i mit tawh Johan in ah na mu ahih manin ah tua manin ah tua mun santakah Pa le Ta le Kha Siangtho pen amau a kibang lo, a tuam tek ahih hang they share the nature of God. Mate Pasian ahihna uh, the being of God, Pasian ahihna uh pen zang. Jesu in zong Pasian ahihna pen zang thei. Kha Siangtho Pasian ahihna zang. Pa in zong amau ahihna, amau khat ahih ciangah, ahih hangah tua khat sungah pen a kibang lo thum. Tua hi leh dena ka cih, co-equal, co-eternal, co-existent ci zel cin a, kibang lo ci zel cin a, kibang hi zel ci, kibang hi lo zel ci, tua pen a kilamdanna bang hi tam? Kibang. Dotna khatna hi pan maw tua? Ka dotna a sung a huam lai, hong phi nai lo. Dotna khatna sungah kihuam lai hi. Oh, tua kibang lo ka cih, a person a kibang lo, a being ah, Aristotle, philosopher Aristotle in ah category ci ve, category a nam a nam a khenna om in ah, being cih pen khat, person cih pen a tuam. Gentehna in kei pen one, kei pen we are human being, ei pen mihing hi hang. A yang tua human being hi sungah ei pen different person, kei pen nang hi lo, nang pen kei hi lo, ang lah kei mihing hi si. Mate, tua hi ciah mihing hihna thu a gen ding hi leng mihingte pen itna nei tua ci tua ci gen thei. A hang tua mihingte i gen sung pan a tuam in a gen nuam leng, oh, hua pa pen a tun sang in ah, a tun niam in ah, a tun thau in ah cih dan. Tua category a kikhen in ah, tua man Pasian khat ka cih ciangah amah i hihna, a vanglian a hihna a gen hi in ah, person cih ciangah amah personality mate, Mangpau personality ci in ah, persona, Latin persona hi in ah, tua a gen nuam hi in ah, ka gen zial mah banga a kikhen thei lo, a tuam, a kikhen thei ngiat lo mah pen pum khat, pizza banga a tuam a tuam a, a phel a phel a khen thei hi lo. Pasian pianzia pen a lamdang ngiat, mihing khuak in zong a ngaihsut zawh lo. In tua mana Thuhilhkikna lian 29, 29 na ah Pasian thusim khempeuh pen a man bekin nei in ah, a kilakhia pen eite bek i thei hi ci ciangah, tua ciah thusim tampi tak bel ken zong kei kong gen hang Lai Siangtho sungah a kilak ciang kong gen hi in ah, ken zong tua ci e, amau gamtatna tua dan tua dan hi e ci a, a siangtak ken zong mu thei lo kha ih ciangah a kilak tung tawh a gen bek hi in ah, a hang a kilamdanna pen siangtakin ah kitel mahmah in ah, Mate a lian 3 a neu 16, 10 kisim leng zong, tua bek en leng zong kilamdang ahih manin ah, tua hangin ah amau pen different person. A hang a tawntungah om, a hang pen in ah tawntungin om lo hi leh Pasian kici thei lo ding. A hang pen Arius in bang ci, there was a time when Jesus was not there, ci ve. Jesu Tapa, the Son was not there, ci. Tapa a om lo hun om ngei hi ci. Tua in ah pen Pasian hihna maimangsak ahi ve. Ang ei uh pen Jesu zong Pasian ci a um, Kha Siangtho Pasian ci a um a ciangah, Pasian cih limlim ciangah eternal, a tawntung, a tawntunga bawltawm ahi lo pen Pasian kici ahih ciangah, ei vantung mite hi ta leh, ei hi ta lehang, mi khempeuh, vantung mi dawite, na khempeuh pen Pasian bawl hi in piansak, a a kipat hun om maw. Ahi hanga Pasian pen kipat hun nei lo. Alpha and Omega, a kipatna tawpna ahi cianga. Tua sungah pen Tapa zong pen a tawntung om, Kha Siangtho zong a tawntung, amau pen Pasian ahi cianga, Kha Pasian khat ahi cianga. Tua sungah three person, thum, tua hanga co-eternal, co-existing mate, ci-in ah kigen hi ci. Tua pen mihing kam kizang in ah, i tel theih nadinga a gen kik ning in ah, mihing kam a kizang hi in ah, tua munah pen ei mihingte in ah i kampau i kicin lohna hangin ah, tua Pasian thu lian i gen ding tak cianga haksa mahmah, haksa mahmah, Pasian pen vanglian lua ahih cianga, tua hanga mihing pa ka kizang hi in ah, tua banga om hi ci gen nuam ing. Lungdam hi. Sia Mungno i ong dawnna tawh kisai in ah kicing na sak lohna, kisam na sakna minute 2 sung Sia Lian in ah ong gen kik ko leh. Amah Pa, Tapa, Kha Siangtho pen co-eternal, co-existent, co-equal ci napi in ah, hiang kibang kei ci kik ahih cianga, amah le amah kitukalh sa ngiat ka hi ve. Bang hanga kitukalh hiam cih leh, kibang kim ci napi in kibang lo ci kik hi tak cianga, tua kibat lohna pen Pa hihna le Ta hihna kibang kei cih pen, tua takah pen Lai Siangtho i reference ding om vet lo. Tua ciang siangsa vet lo ka hi tua dotna maw. Kei bangmah tel zo lo. Tua ciang ahi thu notna pen a tungah lah kibang ci zel in, kibang lo ci zel ahih ciang, hong hilhcian ciang lah kitukalh tektek ahih ciang ahi pen mah, hilhcianna pen man taka lak theih dia kei bang tuan lo ka hi ve. Lungkim maw, minute 2 tua teng tawh dawn ding. Dawng la thei lai maw. Tua ciang co-equal, co-eternal, co-existent cih pen a kibang kim cihna hi ve. Pa, Ta, Kha hihna kibang tiltel cihna hi in ah, Trinity te a ding, God is a person, He is a God. Son is a person, He is God. Spirit is a person, He is God. They are co-equal, co-eternal, co-existent in Trinity te na sin ahi ve. Ahi hang man kibang kei hong ci kik ahih ciang tua kibat lohna lian pen Pasian hihna le Tapa hihna kibat lohna hong gen in, a Pasian hihna le Tapa hihna kibat loh hang Pasian hihna kibang vek dan a om ahih ciang tua pen mah a thuhilh dan le hong sianpia dan pen nakpi tak kitukalh gawp hi ci a kei bang a pia mu. Dotna nihna Sia Lian in ah a dot nop peuhpeuh Sia Mung tungah hong dong kik ko le. Tua hi leh, den in nong genna, Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho tawh kibang lo. Amau pen person, three person hi ci na hi teh. The God the person bangci muh theih ding, God the Son bangci muh theih ding, God the Holy Spirit, a personality, pumpi ahihna bangci muh theih ding. Tua. Pumpi ka cih ciangin ah, kong gen zel mah bangin ah, i kidop dingin ah, ken mipum hih dan a lang ngaih mung dan tua a gen nuam hi lo in ah, pumpi person ka cih ciangin ah, bangin ah person piangsak hiam cih tak ciangin ah, hih suang, hih pulpit pen cikmah hun ah person kici thei lo hi. A hang pen in ah nuntakna nei lo, ngaihsun thei lo, khentatna nei thei lo, feeling nei thei lo ahih manin ah, person kici thei lo. Ahih hang amah pen one being ahi ve hih pen. Mangpau in ci leng maw, being ahih hang a person hi lo. Tua ahih manin ah person ka gen ciangin ah ngaihsutna nei thei, dah thei, kap thei, amah le amah thu a thu khentat thei ci a gen nuam ka hi a. Tua manin ah, hih munah pen mipum ka cih ciang i kidop mahmah ding ka cih zel pen Trinity gen ciang a kidop mahmah ding ka cih zel pen tua ahih manin ah, Lai Siangtho sung i et tak ciang i den a i gensa mah bangin ah, Pa in ah Tapa it mahmah, Tapa in ah Pa it mahmah. Ciang kei khim lo Kha Siangtho note kong puaksak ding hi ci sawltak sungah Kha Siangtho hong pai. Tua Kha Siangtho in ah mihing khempeuhte i nuntakna sungah hong huai, hong kom in ah, Jesu in ah tua kong gensa mah banga Pa kiangah hong thumsak, nisim naisim a i khialhna teng thumsak ahih tak ciang Hebrew sungah. Tua manin hih mun santak ah pen, different, distinct, mute Mangpau in ah gen ni ci leng, distinct a gen nuam ka hi ve, distinct person, distinct, not the same. Amah pen khat hi, ahih hang distinct person, thum a tuam tek, a thum a tuam tek kibang cih sangin ah, Pasian khat bek hi a, ahih hang thum a tuam tek, Pa, Ta, Kha Siangtho a tuam tek hi ci leng, tua kammal zang zaw leng, kitel zaw in ah, lam en ing. Tua ahih manin ah, tua kong gen nop pen person ka cih ciang a, mipum hih bang dan tua a gengen nuam hi lo, Pasian thu a gen hi mawk ka hih ciang a, ka kidop mahmah ding le, ka kigin mahmah ding kei lam pan ah zong, mihing kam zang zel ahih manin ah, ahih hang Lai Siangtho sungah tua bang a, God is not one person. Pasian pen mimpal khat hi lo. Mate, tua manin ah, Deuteronomy, Thuhilhkikna 6:4 la kik lel lehang, tua munah pen God our Lord is, the Lord is one ci ahi ve. The Lord is one person ci lo ahi ve. God, the Lord is one cih nopna pen, amah pen unity hi in ah, tua one cih nangawn zong gen leng, i khat ka a Lai Siangtho a Hebrew kamin gen lai lehang. Tua hi tak ciang a, amah i being hihna i gen ciangin ah Pasian pen khat. Ahi hangah amau person, a mimal hihna i gen ciangin ah thum. In amau pen a tawntung a om, a tawntung a ki-it, a tawntung a nungta, a tawntung a kipum khat kikhen thei lo, Pasian khat. Ahi hang thum in ah a nasep uh zong kibang lo. Jesu nasep pen sih ding. Cikmah hun ah kei tang dingah Pa Pasian hong si ngei lo hi. Pa Pasian pen van tawh om tawntung hi. Ahi hang kei tang dingah hong si pen Jesu Tapa hi in ah, tua Tapa mi bang hong pai in ah, tua in ah ka mawhna teng hong sawpsia, Kha Siangtho zong kei tang hong si lo hi. Ahi hang tua Jesu hong si pen thokik in ah vantungah Pa taklam om in ah, Kha Siangtho hong paisak in ah, Kha Siangtho in tu laitak a, Kha Siangtho hun i cihcih, tu laitak Kha Siangtho pen in ah mihing nuntakna na hong sem, hong sem in ah tua pen nisim a zong i gen mate, Kha Siangtho aw i cih, Kha Siangtho cih ciang en Jesu a sam hi lo i ve. Kha Siangtho aw ci. Jesu sa, Jesu ka mawhna nong maisak lungdam ei ci. Aw Pa Pasian, na khempeuh na gel manin ka lungdam hi. Tua ahih manin ah hih teng thum bek mah tawh i om ciang a leitung mihingte nuntakna a kim. Tua ahih manin ah mihing nuntakna sungah zong tua bangmah a om in ah, ei innkuan sung gen pak ning, innkuan sung, innkuan khat cih gen lai ning ei. Innkuan khat cih zong pen innkuan khat cih hang a pa om in ah, tate om in ah, zite om in ah, tua sungah pen tua idea logic pen logical mahmah hi ka cih hong gen nuam ing, ka upna pen logical mahmah mate, in kituak mahmah in ah, tua manin ah, Trinity cih pen Lai Siangtho sungah Trinity cih kammal om kei cih pen, Lai Siangtho sungah Trinity om lo man um lo ding hi cih pen, bangci tam ngaihsut huai hi. Tu laitak in ah ken khapi mu lo kha ahih man khapi om kei ci leng pen a khial hi ding hi ing. I muh loh khempeuh om lo cihna hi lo hi in ah, ahi hangin ah tua Pasian thu i gen ciang Trinity om lo hangin ah Lai Siangtho sungah rapture cih zong om lo napi in um hi hang. A hang pen Lai Siangtho sungah laktohna omsak ahih ciang a cihna hi in ah, mihingte in ah kam Pasian genna ding a kipulak a guan hi cih tua hong simpih nuam ing, lungdam ei. Sia Mung No i hong hilhcianna tawh kisai a khelhna kicing na sak lohna Sia Lian in ah minute 2 sung hong gen kik aw le. Trinity te in ah God is a person, Jesus is a person, Holy Spirit is a person ci in ah a gen uh teh, Pasian pen koi ah hong kilang hiam cih leh Piancil sungah Abraham kiangah mi bang hong kilang in, tua mi bang kilat takteh Abraham in zin na na do in, tuate ah mi thum mu hi ci. Tua mi thum a muhna pen bel amau God a person, God's personality hi ci. Tua ciang Jesu pen a person hi cih takteh mihing pumpi a hong pianna amah a person in kimu hi ci. Kha Siangtho i cih pen sawltak Paul hong kap paih laitak le Jesu kituiphum laitak na vakhu lim bang nong pai hi ci in ah personality in tua danin Trinity ten na gen a. Ahi hang vakhu bang pen bel Pasian khat danin tuat mawk leng hi thei dia. Tua ciang tua vantungmi a kilak vat pen Pasian pumpi cih danin tua le kilak dia. Tua pen vantungmite le Jesu tungah kilahna kammal ahih manin ah Sia Mung in hong dawnna pen God is a person cih pen how can we know God and how can we see God cih tawh i question tawh pen a phi paw zo lo sa ka hi ve. Tua dena ka gen dan hi tawm khat a phi paw zo zaw lai maw. Tua hi tak ciang ah God is a person i cih ciang ah person ci-in bang deihna nei hiam cih pen Trinity ten i phuah tawm ahih tak ciang God has no person, but he is a spirit being. When we see Jesus, he is a God, a personality. Tua hi ve. Tua man Jesu i muh tak ciang Pasian mimal hihna kimu pan hi in ah spirit being peuhmah bel a kimu thei ngiat lo kha kici ahih manin, tua pa hun lai-in a kimu thei lo kha tawh huih lakah thu na gen a, vantungmi bangin na kilang hi. Ahi hang Jesu leitung paisuk tak ciang kei nong muh uh leh Pa mu uh teh, kei sungah Pasian in a kim om. Cia man tua Jesu a gen nuam hi zaw a, God three person pen hilhcianna om thei lo cih pen aman zong hilhcian zo lo ding hi ci. Tua le lungdam hi. Dotna Sia Lian tung panin ah a tawpna ding hi ta mate, a thumna. In Sia Lian in a dot nop a tawpna penpen dong dingin ah Jesu min tawh sam hang ei le. Sia Mung No in ah Mate 28:19na ah Pa, Tapa, Kha Siangtho cih hong man lecin, hong man vecin, tua takah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un cihna takah hih pen Trinity hi ci vecin. Trinity hihna ahih leh zong gentehna in Jesu in ah na hih tawh na tuiphum un ci ahih takteh, hih tawh a vaikhak kim lai sawltakte in bangci a Sawltak a lian 2 a neu 38na ah Jesu min tawh tuiphum hiam, sawltakte khial hiam, kua khial zaw hiam, ahih kei leh a nih in kizang thei hiam, koi zaw zat ding hiam cih mata. Ai ve, dawng ning in ah, ahi hang tua bel i subject sawm kei maw. In ahi zongin ah, dawng ning in ah, tua bel Trinity subject sung om kei in ah, tuiphumna tawh kisai Sia Pang dawn hi in ah, Ahi zongin ah ken ka theih bangin ah hong dawng ning. Mate 28:19na sungah Jesu in ah nungzuite kiangah kamvaikhakna, note pai unla mi khempeuh a gupkhiatna thu hilh unla, tua khit ciangin ah gupkhiatna a ngah khit ciangin ah Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh na tui phum un ci ahih manin ah tua pen Jesu hong sawlna hi in ah, tua munah thum Trinity mah mate, person thum a kimu hi. Bang hanga person thum hi ci kimu hiam cih pen i et tak ciangin ah a Greek lai mah la en le hang article, definite article a kici ho. Tua pen Granville Sharp rule a kici nambat gukna ah nawng nih kawmkal ah kai a kici en le ci om hen la, tua a mai ah article, definite article, definite article a kici da, pa Mangpau le da, ei Zopau om lo. Ina tua tegel om tuak le tua a nunga pa, a nunga thu pen a mai-a a gen nuam hi lo, a tuam tuak hi ci ahih manin ah Pa, Ta, Kha Siangtho a gen ciangin ah tua mun ah zong Pa a tuam ahihna le Tapa ahihna a tuam ahihna le Kha Siangtho a tuam ahihna pen a text Lai Siangtho grammar in ah hong lak khin banah tua mah tua tawh kituiphum ding hi a. Sawltak a lian 2 a neu 38na sungah Jesu min tawh thu um mite kituiphum hi cih kisim kha hi. Tua munah zong gen ding tampi om, ahi zongin ah hong tom gen ning in ah tua mun santak ah zong tua tui a phum uh ciangin ah kei upna hong gen ning in ah tua tui a phum uh takciang Jesu min tawh note kituiphum un a cih ciangin, Jesu min tawh tui sung kong phum hi a cihna hi lo hi, hi lo zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho a text, a Greek text in ah tua bang ci lo ahih manin ah tua i thupi a i theih ding ah bang hiam cih leh Jesu min, in the name of cih pen thupi mahmah in ah Jesu min cih pen Sawltak a lian 4na sung simsuk leuleu lete, nungzui Peter le John te in ah a khebai pa a muh ciangin ah nang Jesu min tawh tho o, ding o a cih leh dam le tua lai zong in the name of mah zang in ah tua tak ciangin ah tua thu om tak ciangin ah Pharisee te le thukham siate in ah Peter le John hong man a, hong man ciangin ah note in ah a kua min le a kua vangliatna tawh, in what name ci le name ah min pen kua min le vangliatna tawh ci leuleu hih bangin gem gamta na hi uh hiam a cih ciangin ah kei un ah Jesu min tawh hi, Jesu hong sawl hi. Tua ahih manin ah tua sung i et tak ciangin ah min cih pen authority, vangliatna, thuneihna a gen nuam hi. Cihnopna tua min cih a dang khatin gen leng thuneihna cihna hi. Cihnopna Jesu i thuneihna tawh, tua mah Jesu thuneihna tawh note kituiphum un. Tua le Jesu thuneihna bang i et tak cianga Mate 28:19na keimah vangliatna khempeuh kei tung kipia hi, thuneihna zong kei kipia hi, note pai un ci ahih manin ah Jesu thuneihna tawh tua kiphum uh teh Pa, Ta, Kha Siangtho mah tawh kiphum ding hi. Tua pen a Lai Siangtho le a text le a grammar tawh i et tak ciang kitel thei a, bek tham loin en lai le hang note kisik unla ci ahih manin tua kisik cih lian pen a Greek grammar plural a tam genna hi in ah ciang mawhna cih zong pen plural tam genna ahih manin ah grammar ah, Greek lai ah pen a tam le a tam a kizom ahih manin ah note hong kima, na mawhna kimasak theih nading kisik un a ci hi in ah tua khit teh kituiphum un a ci ve, tom gen leng a Greek grammar ah. Tua ahih manin ah tua thu i et tak ciangin ah tua sungah zong nungzuite in ah thu dangdang a zang hi tuan lo in ah Jesu min tawh kituiphum un ci, tuiphumna ahih leh zong Pa, Ta, Kha Siangtho tawh hi mah ding hi ci. Tua sungah zong tui kiphumna pen tuiphumna lian maw, tuiphumna lian lo ci et tak ciangin ah tua laitakin ah Jerusalem hua ahih manin ah a gei zong tui om kei, mi 3000 bang hi uh hi. Mi tampi ahih manin ah khat khit khat na mawhna kisik unla kituiphum un ci ahih manin tua sungah Jesu sungah kiphum ci leng zong kikhial lo hi. Cihnopna Jesu min sungah um un, Jesu um un, tua hi leh hotkhiatna ngah ding hi uh teh a ci nuam zong hi zaw ding hi ci in ah khiatna nih bang om in thum bang om hang tua khiatna nih thumte sungah tui tawh kiphum hi zaw maw, koi zaw cih pen a nih tuakin ah ahih leh zong tuiphum ahih leh zong Pa, Ta, Kha Siangtho hi ding hi cih hi cih kong gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam hi. Sia Lian in ah Sia Mong No i dawnna thanem a sakna, khial a sakna ahi zong a hilhcian nop ahi zong minit 2 sung hilhcian aw le. Mate 28:19 Greek lai ah aorist tense a na ci in ah tua aorist cih ciang Mangten future tense na ci in ah tua ciang Sawltak a lian 2 a neu 38 pen present tense na a ci in ah tua gel i et tak ciang future tense le present tense i et tak ciang ah Mate 28:19 pen sawlna na hi in ah a zang pah un cih hi lo hi. Tua ciang Sawltak a lian 2 a neu 38na pen amah Greek lai tawh i et tak teh imperative mood a na a ci in tua pen lo thei lo, let be ahih ciang a tua pen tua hun mah zat pah den a gen ahi ve. Tua ahih ciang hi tak a vaikhakna kammal le tua zat pah ding cih pen kibang thei ngeingei lo in ah Greek lai ah a bul pan en leng Mate sungah pen aorist tense, future tense, Sawltak sungah pen present tense. Tua ahih ciang Jesu mahmah in a vaikhakna kammal Pa, Ta, Kha ci in ah Johan sungah i et tak ciang ah na ngak un, thuman na ngak un, Kha Siangtho na ngak un ci in. Tu laitak Mate Lai Siangtho sungah pata kha ci a zangte en leng pen tu laitak kha a pom lote hi zaw pah hi ve. Kha a pom nai lote maw. Kha na ngak un ci-a a ngak lo a a phum teiteite pen pata kha tawh hi in, a hiang kha a ngakte in Jesu hong thei cianin tua kha in thuman thutak na hilh in Jesu ci ahih ciangah Jesu min tawh tuiphumna hong la in, tua tuiphumna cih tak ciang tui taktak hiam hi lo hiam cih pen Sawltak a lian 8 neu 38na en leng Philip le mangpa pen lengtung pan tuaksukin lui ah, lui sungah tun tak ciang tuiphum hi cih te a i et tak ciangin ah tui sung tektek hi in ah ei deih bawl theih hi lo hi. Tua ahih man Sia Mung No hong gente pen ahih leh tu laitakah Baptist te upna amau i biakna upna in luanmu in ah EBC te upna tua hong luanmu kha ahih manin Lai Siangtho pen amau deih dan a hong peito kha hi zaw ding hi ci-in ken mu ing. Bang hiam cih leh Lai Siangtho pen kipai thei lo mate. Kha tun ma pen Jesu in na phal nai lo, kha tun khit ciang a phiman hong paw ding ci. Johan a lian 16, a neu 22, 23, Luka a lian 24, 45na, amaute tung Kha Siangtho tun tak ciang Kha Siangtho in Lai Siangtho a telsak hi. Lai Siangtho tel lopi in kibaptai thei lo hi. Nai ci ngei. Kei hong khawl ngei. Lungdam ei le. Lungdam ei Sia Mung No, na tua le. Thupi sa ngei guai, siate tungtawn in ah thumanpha tampi tak za ahih man nakpi takin i lungdam. Tua khit tak ciangin ah picing tuak ka sa mahmah a, thudawn dante le hun zat dante nakpi takin ah etteh taksa ing. Tu in ah mipi tung panin ah dotna tampi tak om in ah tua sung panin ah Sia Mung tung ahi zong, Sia Lian tung ahi zong in ah thum tuak khawng i dong dih a, i gelh napi hangin ah hong kisimsak lo om ding hi. Bang hang hiam cih leh i hun in hong daih lo mate. Tun 9:15 cih dan hong hi to ahih manin ah mipi lam pan zong i theihsiam dingin ah Jesu Khazih min tawh hong thum ing. In ah siate in amau a tutsa in hong dawng uh hen la, kei hong ding zaw bilbil dingin maw. A masa in ah Sia Mung in ah hong dawng hen la, Sia Mung tungah dotna hi in ah. Pasian thum om bang hi leh vanah tutna bangzah om ding a, thum mah om ding maw, bangzah om ding cih dotna hi leh Sia Mung in ah hong dawng leh minute 2 sung khawng in maw. Hong dawng kik ni, Pasian thum om lo in ah Pasian khat bek om hi. Monotheist hi cih tua gen kik ning ei. Pasian thum kuamah in um lo hi. Tua ahih manin ah vantungah zong tokhom khat bek, Pasian tutna khat bek om pah ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian khat bek om hi. Tua Trinity upna in ah Pasian thum ci lo in ah Pasian khat bek om a, tua khat sungah Pa, Ta, Kha Siangtho om hi cih bek ahih manin ah, tuni in ah tua na dotna tawh kisai in ah Pasian thum om lo in ah Pasian khat bek om hi cih tua in ah hong dawng kik ning ei. Lungdam ei le. Sia Lian tungah dotna hi in cin. Pa, Ta, Kha Siangtho pen thum mah hi mawk lo hiam, Sia Lian aw? Pa, Ta, Kha Siangtho pen thum mah hi mawk lo hiam? Minute 2 khawng dawng le. A title in bel hi mah. A hiang a min taktak khat hong kipiak khit takteh tua sungah kim ahih manin Pa a tuam in om lo, Ta a tuam in om, Kha a tuam in om lo a, tua mimal khat sungah Pa, Ta hihna kim hi. Pa cih pen title. Sia Lang No Khup in ka ta in Pa hong ci-in, ka pa in Ta hong ci-in, ka zi in pasal hong ci-in, tua teng ka min ka sak leh na hi kei, ka min Lang No Khup hi a cih dan e. Tua mah bang kei ka tate in Pa hong ci-in, ka pa in Ta hong ci-in, ka zi in lawmpa hong ci-in, Ta hihna le Pa hihna le lawmpa hihna pen ka min hi lo, tua pen Pa, Ta, Kha tawh kibang, a min tak Jesu. Nina Isaiah 9 sungah i gen bang maw tawh, Jesu min tampi tak nei ven, tua takah tawntung Pasian cihna kila i cianga, tua Jesu bek Pasian in, Pa, Ta, Kha cih peuhmah pen ama title bek hi, a hiang personality om lo hi. Lungdam ei le. Sia Mung No tungah dong leuleu ni in ah, hiah a kiat. Kibang gai dektak pian ven maw. Pasian khat bek ci zel, thum ci zel, tua leh li pha lo ding maw, tua leh ci e. Pasian khat ka cih ciangin ah the being of God category hi in ah, Pasian khat. Thum ka cih ciangin ah person, person le being pen kikhen tawntung hi. Tua pen i kam hi in ah, i zat hi in ah, nisim naisim a i zat ahih manin ah, tua i zat i up leh tua thu zong up zawh loh nading zong om lo in ah, God is one, but God is tripersonal hi zel hi. Tua ahih manin ah tua Pasian li cih bang hi lo in ah, Pasian khat, tua khat sungah Pa, Ta, Kha Siangtho, person maw. Person ka cih den ah i zong tel khin ni in ah, Pa pen Ta hi lo, Ta pen Kha Siangtho hi lo, Kha Siangtho pen Pa hi lo cih tua innkuan tawh zong kigenteh thei cih lungdam ei. Sia Lian, nong leuleu nei leh, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci-a Jesu hong vaikhak pen Lai Siangtho in gen a, bang hang tua pen Lai Siangtho siamte thugen la zaw mawk cih dan hi a kigelh dan. A gen dan pen hong dong kik dih ning ei. Jesu kammal hi a, sawltakte hih lel pen mihing hi lel a, bang ci a Jesu a la zaw lo a ci nuam maw? Hi mah inteh. Aw. Den a i gen Mate 28:19 pen khatna vaikhakna maw? Vaikhak cih ciang zang ding hi nai loin vaikhak ahi ve. Tui va tawi o i cih dan tawi nai lo mate. Tui va tawi o, tawi nai lo. Tua bang bang Pa, Ta, Kha tawh na tui phum vo, phum nai lo. Tua i pai mai in ah i William Barclay commentary atpa Sia Kam Khua Thang Bata pianna sungah hih pen Jesu kammal taktak hi lo ding hi ci-in a man na na um maw? Tua ciangin ah Church History laimai 600 val sungah Philip Schaff i atna sungah Mate 28:19 na pen Jesu kammal taktak hi lo hi ci. Jesu kammal taktak pen keima minin na tui phum un ci hi ci. Tua leh pen bang ang kilaih hiam cih leh Nicene Council ci-in ah AD 325 kum in ah Bishop 400-te Constantine kumpipa i khutnuai a khang mite Roman Empire sungah meeting hong nei uh a, tua takah Pa, Ta, Kha tawh hong laih uh hi. Tua ahih manin ah bang hangin a zat tak ciang Jesu min bek hong zang uh hiam cih leh khatna ah thuman hong muh uh tak ciang Pa min, Tapa min, Kha Siangtho a min Jesu hihna mu ahih manin Jesu min tawh hong tui phum hi. A nihna ah Jesu i original message keima min tawh na tui phum un ci a gen pen sawltak sungah sawltakte in hong zui in Jesu min tawh hong tui phum hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Pa, Ta, Kha Mate sungah om hangin bang hangin kizang lo hiam cih leh vaikhakna kammal ahi a, thuman na ngak lai un ci-in a ngak uh ciang Jesu thuman thutak hi. Sawltak Johan 14:6-na keiman thuman thutak ka hi cih pen tua tak hong kilang ahih manin ah Pa, Ta, Kha tawh kiphum thei nawn loin Jesu min bek tawh kiphum thei hi ci a kitelna. Lungdam ei leh. I lungkim dong kiphisian dih hi leng amah a dongten dong den ni, a phiten phi den ding in ah, a ban a pai to ni maw. Sia Mung No a tawpna ding hi in cin. To thum gawm Pasian khat cih Lai Siangtho koi munah om hiam? Pasian khat bek om cih Lai Siangtho sungah tam mahmah ci leng, to thum gawm Pasian khat om cih a uptak mah ding hiam cih hi. Theisiam hi ngei. Lai Siangtho sungah a lang, Pa, Ta, Kha Siangtho um lote in ah tua tawh a tawntung in ah dotna om den in ah, ka cih zel mah bangin ah, om lo ahi, tua kammal lian om lo ahih manin man lo ding hi, kici thei lo hi. A thupi zaw in ah Lai Siangtho evidence, a proof-na Lai Siangtho in om hiam cih et ding hi zaw. Ahih manin ah Lai Siangtho in ah a proof-na om maw om lo cih et tak ciangin ah om ahih manin tua hangin ah tua Trinity a kici, gentehna ka gen mah bangin rapture cih pen um tek hi hang. A hang a rapture cih Lai Siangtho sungah om tuan lo hi. A hang kilaktohna cihna hi lel ahih manin ah a zah ki-um hi hang. Tua dan mah in ah a Trinity pen om lo napi in, om lian lo napi in a proof theih nading den a i gen Mate 28, 19 ahi zongin ah, Mate a lian 3 a neu 16, 17 ahi zongin ah, mun dang dangdangte zong om ahi, tuate in ah ahihna musak ahih manin tua hangin ah Trinity cih kammal kilo, kigen hi. Tua ahih manin ah uptak in ah zong thuman hi in ah Lai Siangtho in ah evidence proof hi cih tua gen nuam ing. Tua khit takteh den a siapa gen khat, kammal khat gen pak ning in ah Nicene Creed ah pen tua Pa, Ta, Kha Siangtho bul hi cih pen khial hi, om lo hi. Nicene Creed ah Christology cih ah Jesu hihna a kikum ahih manin ah tua mipi theih dingin ah hong gen kik nuam ing, lungdam. Tua le a banah paito ni in ah Sia Lian maw. Satan in Jesu a ze-et laitakin Satan in, nang Pasian Tapa taktak na hih leh na cihna sungah Pa le Ta om cih kilang ta hi lo ahi hiam? Ci e. Satan in, a gelhna bel Satan ci khan mah en mang pah kei in ah. Satan in Jesu a ze-et laitakin Satan in nang Pasian Tapa taktak na hih leh cihna sungah Pa le Ta om cih kilang khin hi lo ahi hiam? A nuai-ah na simsuk le uh cin ah, a thumveina ah, na Pasian ze-et kei in, Satan aw ka kiang pan taikhia in ci. Pasian Tapa ze-et ken ci lo in ah, na Pasian ze-et kei in ci ahih manin ah, amah mah Pasian ahihna Satan tungah zong pholak pah lian in kei bang mu ing. Nai man taksa pumpi ah Tapa kici in, Pasian Tapa kici in, mihing Tapa kici in, tuucingpa kici in, tuu kici in, a hiang khemna hong pai taktak ciang Pasian Tapa bang hong ze-et hi napi in, amah mah Pasian ahihna a nunung penpen hong kilangsak in, na Pasian, na Topa Pasian na ze-et kei ding hi, ci ahih manin ah, Jesu pen i Topa Pasian hi cih tua tak mahmah kilangsuk pah in kei bang mu ing ei. Lungdam ei le, i vekin khut beng ngeingai nei le. Tua i Isaiah sunga kei na pan a tawpna a ci pen Pa hi a, Mangmuhna sunga kei na pan a tawpna a ci pen Jesu ci leng, tua tutna khat bek om le tua lai-ah a Pa tu zo ding maw, Tapa tu zo ding, mipite in tua i vantung tungte mekhia phot ding maw, ai kei la Manuel kilai-ah zozote tu ding hiam ci hi maw. Dawng le siang. Gen kik ning in ah, Pasian thum hi lo, Pasian khat. Being, Mangte ei kam pen siang gen le hang tawm khat Pasian thu gen nadinga i kammal in cin lo maw. Tua ahih manin ah a Mang lai gen leng in the being of God kici. A hiang personality ci in ah tua hong proof nadingin ah, tua Mate ka gen zel, Mate 3 ahi zong 28 ahi sungah amau person thum hihna pen sim le hang khut kawk a kisim thei. A hiang tua pen Pasian thum ahi lo lam lah Lai Siangtho in ah, Deuteronomy sungah Thuhilhkikna sungah gen zel ahih ciangah hih pen mimal thum hi in a hiang khat hi ci a, a kila hi in ah tua dan in ah vantungah pen Pasian khat bek mah om cih maw. Hi a ka tel thiam hi a in, no dot a lian zong a koi ding lian hiam cih zong ang tel siam lian keng in ah, ahi hang ke Trinity te in ah Pasian thum hi lo hi. Pasian khat bek hi. I kilamdanna khat gen ding hi. I kilamdanna pen Trinity in ah Pasian pen three person ci. Ahi hang oneness ah God is one person ci. Tua kilamdang hi cianga, tua hanga, tua teng buaina a om hi in ah. Tua man God is, Lai Siangtho sung i tektek God is not one person, three person. Ahi hang Trinity in maw, three person a hang, oneness in ah God is one person in cih dan. Ai tua i idea kibang lo i ciang a i thei ding mah i cih zong theisiam ing e. Lai Siangtho sungah tua ka cih kammal thumgawm Pasian cih pen a Mang lai in la leng Trinity ci-in, Trinity pen tri hi in ah thum, unity, triunity hi in, tua pen triunity pan ah Trinity hi in, tua pen Trinity pen ei kam a mi masate in ah a letkhit uh ciang a letkhit dia lang ding pen haksa lua mahmah i ciang a Trinity cih kammal in Zopau a ding a haksa lua i ciang thumgawm ci-in a gawm hong pasak kha in ah tua ciang mipite ngaihsutna tawh phat in a Tothum Pasian hi leh zong tua dan pian mah maw, na telsiam mi a kammal, i kammal hi, mihing kammal pen Pasian in simpian a ding haksa lua mahmah i ciang a tua a hi in ah tua hi. In tua mah Trinity cih lian pen Lai Siangtho sung om kei. Phisian haksa in ci ei sia. Om lo. Khawl photo lo, na khawl photo. Lungdam ei, tua zah ci phot ni aw. Dotna tua dan hong phot le a vek a hong om to ding in ah, in ah in cing lo ding maw. In nakpi takin lungdam, mipite zong dotna hua tengah 20 val bang om lai maw. Tua khit tak ciang mipi lam pan zong i upna pen i tel mahmah ding kisam. Siate, thu mi khempeuh in ah um bek hi lo a, i phisian cetcet ding. Tua tak ciangin ah tuni mah bangin ah siate nih mah bangin ah deihtak a lungduai tak a i hilhcian zong nakpi takin thupi sa ing ei leh. In tua in ah, tu in ah minute 3, countdown a minute 3 ci leuleu ni in ah, Sia Mung No in lungdam kohna mate conclusion dan, nang hoihsak dan tua nang mun pan hong ding inla, minute 3, thukhup nopna nang i gen nop bangbang gen aw le. Khai leh lungdam ei, tuni in ah mimal kim tungah zong nakpi tak ka lungdam in ah, hih zah bang kimukhawm thei manin ah nakpi tak ka lungdam hi. I gen mah bangin ah tuate pen khat le khat kimuhdahna le ki-ensiatna hi lo a, kikupna mate khat le khat kiteihsak ding cih i deihna ahih manin ah tua zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in ah a thupi penpen in ah hih bang thu i kat tak ciangin ah, gupna lai, upna laigil hi mawk ahih manin, tua upna laigil sungah i theih ding thupi pen in ah Lai Siangtho in bangci a gen hiam ci a, en kan, en Pasian deihna bangci theih theih nadingin ah, Lai Siangtho sim a, Lai Siangtho tungtawn bek mah panin Pasian pianzia kitel hi. Tua ahih manin ah kei tang ding a hong si Jesu Khazih hi in ah, Jesu Khazih singlamteh tungah ka mawhna khempeuh hong mai, hong puaksak in, tua tak ciangin amah sihna pan thokik in ah, Pa Pasian taklam ah tu in ah, tu laitak na nangawn in ah zong Hebru Lai Siangtho sung a gen mah bangin kei a dingin ah hong thumsak hi. Mate, Rom a lian 8 a neu 34 sungah bang, kei a dingin ah Jesu in ah na khempeuh ka mawhkhelhnate hong thumsak hi ci ahih manin ah, tuni in ah eite pen nisim naisim i khelhna nangawn pen, Jesu in eite a ding hong thumsak a, tua bek tawh hi lo in ah Pasian hong itna a letluatna in ah nisim naisim a i nuntakna sungah Kha Siangtho in ah a tawntung a tawntung hong panpih in ah, hong ompih in ah, i nisim nuntakna ah Pasian kammal nangawn i tel theih nadingin ah hong hilh ahih manin ah, tuni in ah eite a ding a thupi penpen in ah tua thu mah, tua Jesu mah, tua Kha Siangtho mah, tua Pa Pasian mah tawh kop in ah nungta in ah i kalsuan ding le a tawntung a tawntung a i nuntak theih nadingin ah tuni in ah mimal khat kimciat kong hon sawn nuam a, i ngaihsutna a kibat kei le zong, na upna a om le zong bangci mah hiam ci mah a, tua dan mah a dong tektek a, lungkim dong a dong a, tua pan a ngaihsutna hong pai ahih manin ah, tua pa Lai Siangtho kitel pan ahih manin ah, tuni in ah a kuamah tek tungah zong kong hanthot nop in ah, Jesu in nang mawhna tang a si hi. Tua manin ah amah na um nak le hotkhiatna na ngah ding a, tua in ah hotkhiatna na ngah khit tak ciang Kha Siangtho hong ompih a, tua Kha Siangtho ompihna tawh nang in ah, na khempeuh a bawlpa, na khempeuh a gelpa Pa Pasian i lungkimna hi. Ama mai-ah eite khempeuh pen Jesu sisan hangin ah suakta, thuman, thudik ci-in ah diktanna ngah in ah Kha Siangtho in eite nisim naisimin hong tonpih hong ompih hi cih thu, thu laigil gupkhiatna thu ahih manin, tuni in ah mimal tungah tua thu kong hawm sawn nuam a, a telsiam ding le a sangsiam dingin ah mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Lungdam hi. Tu in ah Sia Lian, Sia Lian tung pan ah ama i thukhup nopna minute 3 sung a gen dingin ah sam leuleu hang ei le. Chairman pa tungah lungdam. Tua ciang Sia Mung zong kiniamkhiat takin hong pai in ah ama upna ei kiangah hong gen theih manin nakpi tak lungdam hi. Mipite in ah tua in zo, tua in lel ci kei ni, eima lungsim tek a kem ni. Tua ciang keima lampangah tuni pen ka aw zat dan khat siam lo ka hih ciang a, kei nangawn nawh kisa gawp e. I khatveina ahih takteh paukhialhnate, kamsang luate nong maisak nang un hong thum ing. Hih pen a khatveina hi henla, zan khawng tak ciang hih bang dan i kikup theih kik zel nang Topan thupha hong pia ta hen. Sia Mungno zong lungkia kei henla, khatvei tak ciang kipan kik zel ni ci hong vaikhak ing ei. Tua tak ciangin ah Sia Mungno in gupna thu hong gen mah bangin ah Lai Siangtho sungah mawhmaina nam thum om a, Jesu sisan in umta lecin, umta kei lecin letsong hong kipia mawkmawk hi. Tua pen lungdam ko a Topa phatphat ding hi. Amah a um mite in ah hong kamciam bang tui le kha tawh suak kik ci-in ah Jesu min tawh kituiphumna in amah tawh kiciamna hi a, vunat thuciamna tawh kibang hi a, tua ciang nisim mawhnate pulak a thumna in zong a thumveina mawhmaisakna hi a, Kha Siangtho tawh kidimna in Kha Siangtho ciaptehna hi. Jesu sisan in leitung mawhna khempeuh hong maisak a, Jesu min a tuiphumna in amah i theih lohna, i nialna mawhnate hong maisak a, nisim a i thungetna in i nisim mawhnate pan mawhmaina hong pia in, mawhmaina nam thum Lai Siangtho in kiciantakin hong gen a, sisan a pen ama lai-om in ah tuiphumna mawhmaina a lai-om in ah mawhmaina thungetna an thumna mawhmaina a lai Lai Siangtho in kimtakin hong gen ahih manin ah kipaikhia thei lo, kibehlap thei lo hi cih tua pen i tel nangin kong gen nuam hi. Lai Siangtho in Pasian khat bek na om un ci-in ah mun tampi tak hong gen a, ka gen masak bangin ah God a kici pen gods kici ngei lo in ah singular form in ki-at mang ahih manin ah tua in Pasian khat bek hong langsak a, tua Pasian khat bek pen mi bangin hong piangin, tua tak ciangin ah sihna hong nei in ah hong thokik a, vanah va kilat to in Kha Siangtho in eite tawh hong ompih kik in, vantung i pai tak ciang Jesu bek mu ding hi hang. I vekpi a ding Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei leh. Zak nop ei mate. Zomite nakpi takin kikhangto ta in ah, nidang in ah, kam kiselna ci-in upna tuamtuam kikup ciang thatang bang a lik om, kam a sang gawp om in ah, a yang tu hun tak ciangin ah mipite zong ngaihdan kisiamin, tua takte sia lam panin zong, tuni bang siate picing sa mahmah ing, hun hi lianlian in ah warning piak kul lo zah khop in ah amau i hunte hong zang thei in thupi ka sa a, mailam ah zong i kikup ding tampi tak om lai mate. Gentehna in kamtuam vai cih khawng, tuiphumna bang tawmtawm a kihel kiau bek hi in, tuiphumna gaung sian bang hi lo mate. In, tua in ah, i up buang in ah vantung gam i tun sawm buang in ah i upnate tel a nakpi tak i zon ding thupi sa ing ei. Tua khit tak ciangin ah tuni, biakinn hong kawm ZPC pawlpi tungah zong i lungdam kohna khat vei khut beng ei, ngai deuh leu dih ni leh. Tua khit tak ciangin ah tutung in ah a pilnate uh, a siamnate uh hong piakhia, Reverend Doctor Cin Za Lian ahi zongin, ya Pastor Lang Ngaih Mung tungah i lungdamna khut beng ei, ngai deuh leu dih ni leh guai. Tua khit tak ciangin ah nasep zing ciang bang nai 4 khawng a tho bang zong hon khat om ding hi ve maw. Tua takte sang naupangte, pai hun cih khawng zong, sawm mahmah zong om ding hi hang. In Nashville Zomite thupi ka sakna pen kikhop pai khit vet leh a laklawh ciah kua bang kei bang mu ngei lo kai ve. Tua in mipite in zong hih bangin ah tha pia in ah Pasian thu i lunggulhnate ei le ei kipahtawi phial zong i lungdam kohna khut beng ei, ngai deuh leu dih ni leh guai. In tua hi in ah i vekin ah dingto ni in ah, Topa Jesu in hong hilh vantung thungetna tawh i hun khak leng ut ing in ah, i vekin ah i khutte lamto in ah, tua tak ciangin ah kimaiten khat le khat, kinohsiat in ah, maite tawh kikhen ni mate. Vantungah om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong kicingsak ta in. Nisima ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. Topan thupha pia kim ciat ta hen. Lungdam hi.